Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan. Ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaroon sa ato si Christmas countdown, 66 diyas na lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na din po palagad sa Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Pang-Huwebes edisyon sa Platutunan petsa 20 sa bulan niya sa Oktobre. Kamusta mga suki naman matagpalati mga kabumbo natin sa busan nga sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome naman mga nakatutok live sa atos ni FB kay YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mas bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, nila na makitaan. Mabatian nato po palagad siling hapon sa Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Masako-sako naton palibot ang sudad sa Bacolod, magutok-gutok naton sininga madalanon. Inogpuli na sa aton sininga matabante, buhi na sa aton nga mga estudyante. Of course, mga merkado, tas bunga matino, dagsa ba sa aton mga manugbakal, naging agaw pa pamalaklo na para lulutom niya punon sa tagsa nilaya ka mga panimalay. Kaupo dyo tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita nga aton kabatamod, balita nga aton ni Balon sa aton sa mga nagapangunayang mga balita lokal. Isa ka babae ang gintiro sa syudad yasang Sagay, ginapatihan pagpangimon ang posibleng motibo. Samtang isa mga tricycle driver sa syudad sa Mago, nagpangawat sang baktin, ginpasagod sa iya sining nubya. Na-recover sa tagiyas ang baktin ang sabit niya nga ginkawat nga idik. Sa aton sinibalita iya sa palibot sang pungsod, balita national, proposed 2023 proposed 2023 budget and commission election, ginaproba na sang finance subcommittee sa Senado. Samtang Sandigan Bayan, ginbasura ang graph kag falsification ng kaso, gayon pasaka batok sa kay Aray Caloocan City matay. Bangod sang pag-inom nila sang mga syrup kag liquid nga mga bulong. Mga balita nga ato ni Himay-Mayong, balita nga ato ni Balon, balita nga ato nga batamot sining hapong palagad siya Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. 43 minutos na nakalikan sa takna alas 5 sa hapon. This time Balon tabi ka sitwasyon, ba terrible do gina tiring-tiring kung subong to mga salakyan nato no sa mga pila ka mga area ginarirot karon bangod sining kinamuon no sa aton nga mga bulyo mo karon sa aton nga mga salakyan di pasero mga pribado nga nagapasulod sa downtown area, nagapagwa sa sentro sa syudad, padulong nga norte nga porsyon
sang aton siniyang probinsya bangod sining mga pag sira no sang pila ka porson sa aton nga mayong dalanon especially kon diri ka magaling sa northern part sang syudad. Padulong ikaw sa downtown area or sa Libitran area mga kabanan, no? Kaya tibala mo may mga rerouting na kita, bago sing pag-close ang porsyon no, sa aton sentro, malaba nga dalan niya sang Lacson kadasig no, buwas no, 21 na sugod na kita sa 3 days ang highlights sa aton sining Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Ibalon tabo kay Bombo Cherry Grace Santillan sa patrokon kamusta karon ang palibot sa syudad sa Bacolod dumagum-guom naman naton nga kalangitan daw hindi magpautang pila ng kadlaw pag tupa-tupa sa ulan sa tion sa kapunanon kag kagabihon no diri sa aton syudad sa Bacolod kag pila man niya ka porsyon sa aton sining probinsya kag of course ning balita ni Bombo Cherry ay isa ka babae nga gintiro dito sa may syudad sa Sagay. Tingin na tudlo diri rason or motibo, posibleng motibo sa pagtiro sining sabi ti babae ang pangimon. Kag may isa man to ka driver tricycle sa may syudad sang Bago yay nang nagkuha sang baktin sa iya tutupad balay tapos indalaya sa balay sa inya sining nubya diri sa may syudad sa Bacolod may gani kay na recover sa mga kapulisan, haring detalye haring mga balita, sitwasyon sa palibot niya sa syudad sa Bacolod po si kay Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon, kamin! Yes, Bombo Dennis, magulog-alumon nga kahapon nun sa diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So makitaan diri naton sa dalanon nga medyo mabulubog-at ang trapiko kay padulong kita man sa barangay 2 Bombo Dennis kay may ongoing bypass operation ang police station 2 Bombo Dennis. So pagpakadto naton so mabulubog-at gid ang trapiko Bombo Dennis. So andito sa may Lacson Street sirado pa Japon Bombo Dennis pero ready na ang mga stage dito Bombo Dennis kag ang mga ano na sila ga sound check na dito ang mga tech nga para ready na gid sa mga pasigabong nga mga musika Bombo Dennis dito sa Lacson Street ayon Bombo Dennis amo man ang pagkayo nila sa mga suga na Bombo Dennis para sanag man dito samtang may party dito sa Lacson Street no kag syempre mayara naman dito sa mga kiosko nga ginapatindog Bombo Dennis para ready naman dito ang mga magkaon kung maglagaw dito sa may Lacson Street ayon Bombo Dennis. O tipa buto tagin sugod buwas, Biyernes, Sabado, Domingo, no? Ang pag dinaguso pagdagsa naman sa mga mga tao diri sa aton sining palibot sa syudad sa Bacolod permite sa aton nga mga festival sites no sa plaza, sa paglaom, kag subong dito sa may government center Bombo Cherry. Yes, sakto gid Bombo Dennis kay pugtak-pugtak man daan ang Mascara Festival site naton ti ma-expectar man kita sa gihapon nga damo ang tawo nga maglagaw especially hindi lamang taga syudad sa Bacolod ang maglagaw o kon magabisita diri sa para magtambong sa Mascara Festival kundi ang mga syudad o kon banwa man diri sa probinsya sa Negros Occidental kag may outside pag sa probinsya Bombo Dennis kag syempre expectar man naton nga damo mga foreigners ang magtambong sa selebrasyon Bombo Dennis. Nang gani ti abaw ang kalaba pa sang aton nga dalan Lacson from BSK Drive going to South Capitol Road morning area nga siradan kay di may mga aktibidades man starting buwas Bombo Cherry mo kadamo sing lugar nga pilian mo lang kundi ka gusto lakwat sa Bombo Cherry. Yes, sakto gid Bombo Dennis kung diin ka lapit o kung diin ka lapit nga start dira ka gid guro laban-laban makalagaw Bombo Dennis especially dito sa Panaad Park and Stadium daan may ara man dito sa TV show man nga pagaywaton ti mas damo pag ito tawo kag syempre pugtak-pugtak man ti sa paglaom pa lang daan Bombo Dennis dito man may arena dance competition man kag sa NGC may ara man dito kag sa plaza may ara man banda nga magabisita Bombo Dennis tiya pili ka lang Bombo Dennis nga nakadepende sa budget kag sa security mo man Bombo Dennis. Kabay pa ning 3 days last 3 days aton na festivity ang highlights ginaton
gabay pa magdami lang tiyempo para at least maka-enjoy ang yatanana. Yes, sakto gid mo Dennis, maka-enjoy ang manuglagaw kag maka-enjoy man ang mga negosyante kay nang gamay na lang gid nga adlaw kon oras ang ilang pagabawion para makabatak-batak man sa ilang kapital nga nagasto mo Dennis para sa ilang negosyo. Man gani, ito mo malansin ko, since pa nagsugod ito sa Mascara Festivity, mo na atong ginambal nga ting kontralis naton nga mga negosyante sa gabi, ang ulan, no? Pati may pila na kamay na daw niligan nga ti sa gabi daw, ay pautang pagtupas ng ulan sa kagahon, no? May harap pa istansya nga mga pag-burn out, mapagining isa sa mga problema sa naton nga mga gabaligya, mga cross owner naton kung tigpo ang supplies ng kuryente, sinapabi masulod ang customer, unless kung imo da cross ko, ibong baligyaan da, may generator bumbo siri. Yes, sakto gid mo Dennis. At preparahan na lang daan nilang mga emergency light nila pero in kaso por kaso ready sila kung anong matabo mo Dennis para man serbisyuhan man nila ang mga customer nila sa tarong kag mayo miski ano pala ang matabo magpa-brown out man ako mapaulan pero mas mayo gid tani mo Dennis nga wala sing pag-brown out kag sing pag-ulan nga pagtupa sa especially sa highlights sang Mascara Festival. Pero ang sigurado, rain or shine, ang ato niyang highlights sa tuloy-tuloy ginaibong Butcheri. Yes, Bombo Dennis, wala may makapugong sang highlights. Lapit na lang gid Bombo Dennis. So, ready na gid dapat ang tanan Bombo Dennis para man sa highlights ang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Kay syempre damo man matambong Bombo Dennis, mga VIP kag mga artista man yari man diri matambong sa syudad sang Bacolod. Teka mo, stato ang investigasyon sa Sagay Pinpes sa tiro nga babae, kina pong Butcheri? So, Bombo Dennis, no, wala pa sa gihapon nadakpan ang sospetsado kay nakapalagyo ini matapos ini niya tiro ang 19 anyos nga babae. So, ang 19 anyos nga babae ni pilason matapos ini siya ginluthang sa syudad sa Sagay sa Purok Bagong Lipunan, Barangay Bato. Ang biktima ginkilala nga si Renilyn Bato na residente man sa nasambit nga lugar samtang ang suspitsado ginkilala nga si James Doremon alias Joros na residente sa Menchaca, Calatrava, Negros Occidental. So, bale, kilalanay man lang sila Bombo Dennis. Kag suno kay Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape, while gaupod ko no ang biktima sa iya mga barkada o kung kaupod man, nag-abot ining suspitsado kag ginhinali ini siya, gintiro sa dalawang portion nga sa iyang alawa. So, naiguan ini siya sa duwa niya katiil Bombo Dennis. Pero subo, stable naman ang victim kag na-recover sa crime scene ang 3 kabasiyo sa 45 caliber pistol. So, ginalantaw nga motibo ang pagpangimon sa biktima sa pagpangimon sa suspitsado sa biktima Bombo Dennis. So, bale, love triangle ko na ini Bombo Dennis kay ang biktima kag ang babae niya nang may relasyon tapos ang lalaki nga suspitsado kapangaluyag sa miga sa biktima. So, bale, inaliga rin yung biktima nga tumboy Bombo Dennis. Okay, ang biktima LGBT. Yes, Bombo Dennis, part siya sa LGBTQ. Okay, so magandang grupo pangimon sa daw mo nang ginatanaw gid nga unang motibo sa aton kapulisan. Yes, Bombo Dennis, amo nang ginalantaw nga motibo. So, Bombo Dennis, yari bala pamatian naton si Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape, hepe sa Sagay City. Wala yung victim po siya mga upod suspect na gabot. Daga ay nagabot siya nga pusil kagintero ni ang biktima. Yes. Wala yung mga tiro bila nga din kaya sa lawas kundi sa dalom lang nga portion. Higo rin biktima sa duwaya katiin. Stable naman ang kondisyon ng victim, suspect na kilala man sa biktima. Isa recovery natin sa crime scene, 3 ni ka-fired cartridge case ang palitor protocol. Motive ang suspect o pangimon sa victim. Based sa nakuha na mo din ngayon po, ang biktima daw allegedly tumboy.
So, ining suspect na ginapanglayagan. So, ang pinaka final nga decide ang ang victim, ang pamilya. Ang tatlo ka fired sa discretion caliber prototype ang motor nga likid-likid gamit ang suspect. Initial na ako na mo daw 24 years old. Te makpo 45 intero ko na puruhan tabi biktima ko te impas naman ang kabuhi sining biktima ay Bombocherik. Yes, sakto gid Bombodanes no ter mayo lang kay sa tiil lang na iguan ining biktima ka wala sa gihapon na dakpan ining suspetsado Bombodanes pero makilalaan man siya sa biktima so bale may yari na ni sila guro daan nga pag inaway man Bombodanes kay kilalanay naman sila nga daan so ako pa na nga kabay pa nga madakpan na ining suspetsado kon magsungka na ini siya sa Gay City Police Station. Samtang Bombodanes isa ka tricycle driver nga nangawat sing idik sa syudad sang Bago wala sa gihapon nadakpan apang nakilalaan na ini siya Bombodanes ini ginkilala nga si Jay Namar residente sang Purok Panda 3 Barangay Maaw syudad sang Bago so ang ining biktima ko nang tagiya sang idik ginkilala nga si Junel Balendez 36 anyos residente sang Purok Riverside sa residente ako na sa nasambit man nga barangay. So suno kaya Police Sergeant Armando Arao Jr., investigador sa Bago City Police Station na gapangayo sang bulig ang tagiya sa idik matapos ini nabalaan niya nga nadula ini sa sulod sang tangkal ang iya nga dapat nga gina alagaan ko ng idik Bombodanes. So sunod sa investigasyon, tapos sang pagkawat ini, gindala ini sa balay sang iya nubya sa Tangob, dili sa barangay Tangob sa syudad sang Bacolod, Bombodanes. So, nasa nakuha man nato nga impormasyon na manugpakasal na kuno kontani ining duwa, amo na tani ang idik goro inog saguron panila Bombodanes kagi inog handa sa ilang kasal pero ko ang inigoro nga iya nga pagkakaslan ti gaduwa-duwa na ni goro Bombodanes nga pakaslan ini siya kay syempre ang idik ginkawat niya bala Bombodanes. Ang idik ginkawat sang suspect gindala sa balay sang miga niya kay ginpasagod daw mo nang gwabe. Ti posible ba si pasagod niya para sa kasal na sano kasal na ko do ay pambalaan? So, Bombodanes, no, wala na ito nabalaan kung sa sano ini ang kasal sang maglobyohan na yoko na sa nagkawat sang idik kay sang iyang miga Bombodanes. So, ang ining idik nga nakuha niya Bombodanes, 28 days old pa lamang ini. So, pagkawat ini niya, ginsulod ini niya sa sako. So, may nakakita sa iya Bombodanes. Amo na nga nakilalaan siya, kag nahibaluan nga permi ni siya galagaw sa iya miga. So, pagkadto sa mga kapulisan naton sa Bago City at sa Tangob, dito nahibaluan ako nakitaan man Bombodanes ang idik nga ginkawat niya. So, amo na na-recover. Ito sa balay si miga niya, di sa Bago. Sa Tangob. Na-identify gid sa tag-iya sang idik? Ngayag ito yung idik? Yes, Bombodanes na-identify gid sa tag-iya nga iya to idik kay isa man lamang ka idik dito sa tangkal nga nabutangan sa balay sang iya nga miga Bombodanes. So sa karon nag-antag iya gafile sa regular filing para mapasakaan man ako may yara na sa record ining victim ayon ko ng suspetsado Bombodanes. So amo pa na regular filing pa lang sa gihapon na ginaano kay wala man nadakpan sa mismo sa suspetsado nga yara siya sa posasyon ang ining mismo nga idik Bombodanes. So, Bombodanes, yari bala pamatian naton siya Police Staff Sergeant Armando Arao na investigator on case ng Bago City Police Station. Bali ang suspect, ma'am, ano niya, gabi ay tricycle, mo man yung ubra. Si Jan Namar, ma'am. Ang suspect, ma'am, taga maawag niya sa ma'am. Kasualin, ma'am, mula niya sa madakta, no? Oo. Sa paggandak ng investigasyon, dito na mo na balaan ng baboy, gali. Pagkatapos niya sa pagkawat, gindalayan niya sa balay sang iyang nobya. Ito ginbilid sa Iloy, sang iyang nobya. So the answer? Sa may Tangob, ma'am, sa Tangob. Bombocherik? Yes, Bombodanes. Portion lang ta kay basta malalatas niyo center ta. So, Bombodanes, no, na wala sa gihapon na dakpan ining suspetsado. So,
amo pa na pag regular filing sa gihapon Bombodenes kaluoy man ini sang miga niya Bombodenes no wala gid siya kabalo nga kinawatan itong atong idik nga gindala sa iya sang iyang amigo Bombodenes. Sige. Report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat Bombo Cherry Grace Santillan. Mga balita dulo sa patrol. Sini nga po palagay sa patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Standby na kamo sa News Center sa ating Bombo Network News. Makaligan lamang pila ka may importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Huwebes, Oktubre 20, taong 2022, 66 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Bureau of Corrections wala pang reaksyon sa umano'y pagkamatay ng bilibid inmate. Itong hinihinalang middleman na sa pagpatay po dito pa rin sa mamamahayag na si Percy Lapid. Ang ulap at hangin ng bagyong Obet ramdam na sa mas malaking bahagi ng Northern Luzon. Pero ang pag-asa nilinaw na hindi direktang dulot ng bagyo ang naranasang biglaang ulan at baha sa Metro Manila at Southern Luzon. Samantala, hindi magandang balita sapagkat yung mga uupong electoral boards sa barangay at sangguniang kabataan elections wala raw asahang dagdag bayad. 5.2 billion pesos na proposed budget naman ang Commission on Elections aprobado na sa committee level sa Senado. Ang pagsasagawa ng barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre ngayong taon, mahirap na ayon yan sa ahensya. Ang Special Investigation Task Group Lapid kinumpirma ang mga naging pahayag ni General Sermonia hinggil pa rin sa umano'y middleman sa pagpatay kay Percy Lapid. Investigasyon nagpapatuloy pa rin. Pagdating naman ng First Family sa Mascara Festival, pinaghahandaan na. Sa ating mga balita pa, isa yung patay, mahigit 4 na po yung na-ospital sa diarrhea outbreak sa isang barangay doon po sa South Cotabato. At bayan naman sa Iloilo, isinailalim na sa state of calamity dahil sa African swine fever. Higit 30 mga baboy namatay dahil umano sa nasabing sakit. At sa ating international news, ang Amerika pinaghahanda laban sa invasion ng China sa Taiwan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Hanggang sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ang Bureau of Corrections o Bucor ng reaksyon sa mga lumabas na balita po. Itong mga report na nasawi sa loob ng New Bilibid Prison, itong middleman sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Kasunod na rin ito ng pahayag ni Justice Secretary Boying Remulla na namatay ito noong October 18. Sa ngayon ay nagsasagawa raw itong National Bureau of Investigation ng autopsy para matukoy ang ikinamatay nito. Nasawi raw ang sinasabing kausap ni Joel Escorial na bumaril patay sa komentarista doon sa loob mismo ng NBPO New Bilibid Prison. Nakipag-ugnayan na rin ang Bombo Radio Philippines sa Bureau of Corrections maging sa Department of Justice, pero wala pang tugon ang ahensya sa katanungan ng Bombo Radio. Magpapatupad ang Metropolitan Manila Development Authority ng No Absent, No Day Off policy para sa mga traffic personnel upang maging handa ang buong puwersa sa pagdagsa ng mga pasahero sa obserbasyon ngayong taon ng undas. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority spokesperson Atty. Melissa Carunungan na ang traffic enforcers ay ipapakalat din sa mga bus terminal para sa inaasang pagdagsa ng mga pasaherong paalis sa kanilang mga lugar. Dagdag pa ni Carunungan na magdi-deploy din ang ahensya ng traffic at rescue personnel sa mga pangunahing pampublikong sementeryo sakaling magkaroon ng emergency. Samantala, sinabi rin ni Carunungan na nakikipag-usap na rin sila sa mga mall operator sa mga paraan upang mabawasan ang trapiko bago ang Kapaskuhan. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa ilang concessionaires sa moratorium sa paghuhukay at excavation sa mga kalsada. Bombo Weather Update. Samantala po, maki-update tayo dito sa binabantayang bagyong Obet sapagkat ramdam na raw sa mas malaking bahagi ng Northern Luzon. Pero itong pag-asa, nilinaw naman na hindi direktang dulot ng bagyo itong nararanasang biglaang pag-ulan at baha sa Metro Manila maging doon po sa Southern Luzon. At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Agad ngayong nilinaw ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration na hindi bagyo yung nagdulot ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila kung saan kahapon may mga binahana at nitong nakalipas na mga oras lamang inulan na naman ng Metro Manila at Southern Luzon Region. Yan nga ang naging pahayag ng Weather Bureau kasunod ng mga development ngayong araw. Pero hindi yan dahil sa bagyong Obet. Dahil yung bagyo ay hindi pa tumatama sa lupa. Ganun pa man, yung extension ng naturan sama ng panahon ay nakakaapekto na sa ilang parte ng Hilagang Luzon. Sa data nga ng himawari mula sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, makikita mga kabombo, mga ka-Star Nation na patuloy ang paglapit ng naturang sama ng panahon dito sa kalupaan ng Hilagang Luzon. At sa latest information, lumalabas mga kabombo, mga ka-Star Nation na ito ay magdadala ng mga pag-ulan dyan sa malaking parte ng Hilagang Luzon. Nakikita sa pamamagitan ng ating himawari data ang simbolo na letter D na nanatili pa rin sa tropical depression category ang naturan sama ng panahon. At sa araw ng Sabado, inaasahan na ito'y magde-develop into a tropical storm. Ibig sabihin, mas lalakas pa huyan ngayong paparating na weekend. Kaya paghandaan ng ating mga kababayan ang magiging development dito. At sa forecast ng Pag-asa ay lumalabas ang ilang data at sa ngayon ito ay namataan sa layong 660 kilometro. Yan ay sa silangan ng Basco, Batanes. At yung kanyang movement o pagkilos ay westward direction o pakanluran ang kanyang takbo. At mas mabilis ito ng bahagya kumpara kaninang tanghali. Nasa 15 kilometers per hour muli ang kanyang takbo mula sa 10 kilometers per hour nung ulat natin kaninang tanghali. Magpapatuloy pa rin ito sa kanyang pag-usad, bit-bit ang lakas ng hangin na 45 kilometers per hour near the center. Ibig sabihin, ito yung kanyang maximum sustained wind. Yung kanyang gustiness naman aabot ng 55 kilometers per hour. At dahil dyan, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands at maging sa northeastern portion ng mainland Cagayan. Ito yung area ng Santa Ana at maging yung area ng Gonzaga. Ang mga lugar
lugar na yan makakaranas na ng mga pag-ulan at pabugso-bugsong hangin. Pero mahina lamang ito kumpara doon sa nagdaang bagyong Neneng na kumbaga sabi nga too far to compare. Pero siyempre naghahanda tayo sa isang bagyo kaya't kinakailangan ng iba yung pag-iingat pa rin mga kabombo, mga ka-Star Nation. At dito sa tracking ng naturang sama ng panahon ay mapapansin na medyo umangat pa ang takbo nitong bagyong Obet, no? Mula doon sa initial na data kaninang madaling araw na inaasahan ng pagtama dito sa may parte ng tipmost ng mainland ng Luzon ay unti-unting umangat yung trajectory nito, ika nga, no? At posible na maapektuhan ang mga pangunahing lugar dyan sa extreme northern Luzon. Ibig sabihin, yung maliliit na isla ang dadaanan. So, hindi natin ine-expect na magkakaroon ng malaking pagbabago o impact at mababawasan yung kanyang taglay na lakas dahil maliliit na isla yung pangunahing tatargetin nito. So, mananatili sa kanyang tropical storm category hanggang sa makalabas ng Philippine territory sa mga susunod na araw. Bombo Gerald? Kung hindi magbabago yung kanyang bilis sa kailan ito yung araw na pinakamalapit, Bombo Dennis, sa ating bansa sapagkat pabago-bago yung kanyang bilis kanina 10 kilometers per hour, ngayon naging 50 na, Bombo Dennis. Yes. Kung mapapansin, babalik natin dito sa ating tracking, Bombo Gerald, Bombo Jane at mga kabombo, mga ka-Star Nation, na yung naturang takbo ng bagyo, kung titingnan natin ang yung tinatawag nating closest approach sa lupa ay araw yan ng Sabado, ano? Bandang alas 6 o alas 8 ng umaga, yan. Sa umaga ng Sabado, inaasahan yung pinakamalapit nitong lokasyon dito sa Hilagang Luzon. At tabayan na natin yan dahil tama ka, yung kanyang takbo, bumabagal, bumibilis. Kaya ito yung makakaapekto sa kanyang oras kung kailan talaga yung landfall o kung magkakaroon pa nga ba ng landfall o kaya ay, kumbaga, sana ay maiwasan na tumama sa lupa. Yan naman talaga yung hangad natin. Ganun pa man, ang paghahanda ay para sa worst case scenario. Titignan natin dahil crucial ang mangyayari bukas dahil ito yung magiging batayan kung ano ang magiging development sa susunod na araw hanggang sa pagpasok ng linggo kung saan ito ay inaasahan naman na mas lalakas pa patungo na yan dyan sa may parte ng West Philippine Sea. Bombo Dennis, panghuli na lang dahil medyo tumaas nga itong naturang bagyo. Yun bang aapektuhan na Bombo Dennis ay hindi na gaano makakaapekto dito sa mga lugar na tinamaan dati ng bagyong Neneng, Bombo Dennis? Ganun pa rin ang ating babala dyan sa ating mga kababayan. Ito namang mga data na ito ay gather natin sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration at nire-relay lamang natin. At sinasabi na yung mga naapektuhan ng bagyong Neneng, yun pa rin ang makakaramdam ng epekto nitong bagyong Obet. Kaya bilang preparasyon, kahit medyo mahina lamang ito at kung mapapansin nga, hindi gaanong organisado yung ulap, kinakailangan pa rin natin ng iba yung pag-iingat at paghahanda. Kung kinakailangan nga, may paglilikasan din naman, i-secure na natin yung ating mga sarili at yung pamilya natin. Dahil kung mapapansin, itong bagyong Obet na ito, hindi concentrated yung kanyang ulap na bit-bit. Ganun pa man, maaari pa rin siyang magdulot ng mga pag-ulan, pagguho ng lupa dyan sa mga lugar na kanyang dadaanan. Lalo na, talagang nabugbog na ng husto ng bagyong Neneng, yung mga lugar na kanyang hahagupitin. So, ang tendency, mas mabilis bahain dahil hindi pa totally humuhupa yung mga baha dyan sa low-lying areas ng Hilagang Luzon. Okay. At mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya itong mga uupong electoral board sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa hindi magandang balita, wala raw asahang dagdag bayad at itong 5.2 billion proposed budget ng Commission on Elections aprobado na rin yan doon po sa Senado habang yung pagsasagawa ng barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre ngayong taon mahirap na daw isagawa yan ayon pa rin sa COMELEC. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo crazy a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right.
coffee and bun with 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crazy Try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tiniyak ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nakatuon ang kanyang administrasyon na isulong ang kapakanan ng mga war veteran ng bansa. Ginawa ng Pangulo ang kanyang payag sa kanyang pagdalo sa 70th Leyte Gulf Landing Anniversary Commemoration bilang pagkilala sa sakripisyo ng mga war veterans upang makamit ang pagkakaisa at kalayaan. Sa kanyang mensahe, hinimok niya mga Pinoy na alalahanin at parangalan ang sakripisyo ng mga veterano. Binanggit din niya ang kapayapaan sa pagitan ng mga bansa na sinasabi na ang mga bansa ay sama-sama na ngayon sa pakikipagtulungan. Tiniyak din ni Marcos na isusulong ng kanyang administrasyon ang kapayapaan at pagkakaisa na nangakong palakasin ang mga pagsisikap sa pagbuo ng kapayapaan, lalo na sa mga lugar na may kaguluhan. Tiniyak din niya na patuloy na itutuloy ng kanyang administrasyon ang pagpapalakas ng relasyon nito sa mga foreign neighbors tungo sa pagtiyak ng seguridad, pagtugon sa mga pandaigdigang isyo, pagtugon sa pagbabago ng klima at iba pang existential challenges. Samantala, ito na po, hindi magandang balita dahil walang asahang dagdag bayad daw itong mga uupong electoral board sa October 2023 para pa rin sa barangay at sangguniang kabataan o SK elections. Yan yung sinabi po ni Commission on Elections Chairman George Serwin Garcia sa pagdiriga sa kanilang 2023 budget sa Senado. Mula kasi sa inisyal na hinihingi nila na dagdag 10 billion pesos para maitaas sana sa 10,000, 9,000 at 6,000 pesos. Ang honoraria ay ibinaba ito ng COMELEC sa 2.7 billion pesos. Una na kasing sinabi ng mga senador na masyadong malaki itong hinihingi ng komisyon. Kaya ang magiging bayad ng mga electoral board ay hindi na maiparehas sa ibinayad sa national elections at mananatili ito sa 6,000, 5,000 at 4,000 at dagdag na 1,000 naman para sa transportation allowance. Dahil limitado itong budget, gagawin ding 600 voters ang kada presinto at mas maiksi ang voting hours na gagawin mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 lamang ng hapon. Paalala naman po ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa komisyon magtipid ng gaya ng isang Ilocano po at busisiing mabuti ang bawat gastusin. Hindi niya dapat maging dahilan ang budget para hindi matuloy ang isang halalan. Nasita naman ang COMELEC sa COA audit kung saan umabot na ayon kay Senator Amy Marcos ang unliquidated funds at itong advances sa 13.17 billion pesos. Nangako naman po si Garcia na sosolusyonan nila ito at sisimulan itong liquidation ng mga ito. Samantala naman, nais ngayon ng isang mambabatas na malibre sa pagpapagamot at pagpapahospital ang mga indigent Filipino women. Kasunod ito ng paghain ni Deputy Speaker Camille Villar ng House Bill 5243. Sa ilalim ng kanyang Women's Medical and Hospitalization Benefits Act, bibigyan ng libreng medical at hospitalization benefits ang mga kababaihang may iniindang women's disease tulad ng cancer of the reproductive organ, cancer of the breast, komplikasyon sa pagbubuntis at injury dahil sa pang-aabuso. Para maka-avail ng benepisyo, kailangan lamang kumuha ng certification mula sa Department of Social Welfare and Development na mayroon siyang iniindang sakit o kaya naman ay may trabaho ngunit ang buwan ng sweldo ay mas mababa sa 5,000 piso. Magtatalaga naman ng isang special ward sa mga hospital na mag-aasikaso sa naturang medical service. Ang paunang pondo para sa programa ay kukunin sa budget ng Department of Health sa ilalim niya ng General Appropriations Act. Para naman sa mga susunod na taon, ito ay papaloob na sa taunang budget ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, itong budget nga, mahigit 5 billion pesos itong panukalang pondo po ng Commission on Elections. Aprobado na po yan sa Senado at sa committee level po yan. Yung pagsasagawa kaya ng barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre, posible pa ba ito, Bombo Raymond?
Aprobado na sa Komite ng Senado ang panukalang higit 5.2 billion pesos na 2023 budget ng Commission on Elections o COMELEC. Una nang na-defer noong Lunes ang budget deliberation ng komisyon dahil sa kakulangan ng dokumento at impormasyong hiningi ng mga senadora. Sa pagdinig kanina, isa sa mga hiniling ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang dagdag na pondo para sa pagpapatayo ng sariling gusali sa ahensya. Nagkakahalaga ang gusali ng 9.337 billion pesos. Iginit ni Garcia, 1.5 billion pesos ang kinakailangan nila para sa pagpapatayo ng gusali, pero 500 million lamang ang binigay sa kanilang alokasyon ng Department of Budget and Management sa ilalim ng National Expenditure Program o NEPA. Kulang na kulang aniya ang 500 million pesos at hindi pa ito makabuo ng kahit pundasyon at gusaling plano nilang ipatayo. Sa Kamara ay nadagdagan nila ng 500 million pesos na pondo at umaasa siya nga dagdagan din ito sa Senado. Sakali mapatayo ang gusali, tinatayang nasa 21.275 billion pesos ang maitipid ng poll body sa pagrenta ng opisina sa intramuros at warehouses. Samantala, ito nga hindi nakakayangin pa ng Commission on Elections na magdaos ng barangay at sangguniang kabataan elections sa December 5 ngayong taon. Yan ay kung katigan ng Korte Suprema ang petisyon ni Attorney Romulo Macalintal na nagpapabasura sa Republic Act 11935 na nagpapaliban sa halalang pambarangay sa Disyembre. Sa pagdinig kanina ng Senado, sinabi ni Chairman Garcia matapos kasing lagdaan ng Pangulong Bongbong Marcos ang batas na nagpapaliban sa halalan ay nagbagal na sila sa paghahanda. Kung iutos kasi na ituloy ang halalan sa Disyembre ay hindi nakakayaning maghabol ang COMELEC lalo na sa printing ng mga balota at procurement ng iba pang kailanganin. Bukas, haharap ang COMELEC sa Korte Suprema para sa oral argument sa kaugnay pa ring petisyon ni Attorney Macalintal. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Chairman Garcia. As far as the COMELEC is concerned, we prepared fully. But as of October 10, 2022, we slowed down the preparation because of the law assigned by the President, Your Honor. And so, if you will be asked the question, if we are ready to hold the election by December 5, we will say that there is no material time on the part of the Commission to proceed with the election by December 5. And so, we will proceed with the procurement later. We will proceed with the printing of the ballots later and such other activities, Your Honor, in relation to October 2023 election. Mula pa rin dito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maglalaan naman ang Department of Budget and Management ng 3.5 billion pesos para sa Land Tenure Security Program ng Department of Agrarian Reform na nasa ilalim ng panukalang 5.2 trillion pesos national budget para sa susunod na taon. Sa isang statement, sinabi ng Department of Budget and Management na ang panukalang Land Tenure Security Program budget ay nasa 12.68% na mas mataas sa pondo ngayong taon na 3.12 billion pesos. Gagamitin daw ng Department of Agrarian Reform ang pondo para sa pagbili at pag-register sa 27,942 hectares ng lupain at ipapamahagi ang 27,102 hectares sa private agricultural at government-owned land sa mga Filipino farmers. Ang 3.5 billion pesos Land Tenure Security Program funds ay gagamitin naman sa mga sub-programs gaya yan ng Land Acquisition and Distribution na may pondong mahigit 3 billion pesos. Non-land transfer activities na may inilaang pondong mahigit 11.8 million pesos. Land Owners Compensation ng Land Bank of the Philippines na mayroong pondong 256.78 million pesos. Post-land distribution na mayroong 65.12 million pesos na pondo at iba pang engagement sa Land Tenure Security Program na may pondong 152.95 million pesos. Ang Land Tenure Security Program ay isang major undertaking ng DOR kasama ang Agrarian Reform with the Fisheries Development and Sustainability Program and support to parcelization of lands for individual titling.
Nagpaliwanag naman ngayon ang Las Piñas City Regional Trial Court. Dito pa rin sa hindi natuloy na dapat sana ipag-raffle doon po sa illegal drug case. Laban pa rin dito sa anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na si Juanito Jose Remulla III. Kung maalala, kaninang umaga sana itong schedule para dito sa regular na araw ng schedule ng pag-raffle sa mga kaso sa korte sa Las Piñas. Pero ayon sa Clerk of Court ng Las Piñas Regional Trial Court, nagkaroon daw at nagkataon na may convention ang mga hukom ngayong araw. Kinumpirma rin ito ni Attorney Jenna Marie de la Cruz, itong prosecutor attorney ng Las Piñas City Prosecutor's Office. Sabi pa ng Clerk of Court, hindi lang ang kaso laban sa nakababatang Remulla itong naipagpaliban itong raffle, kundi lahat ng iba pang kaso na naka-schedule ngayong araw. Inaasahang matutuloy naman itong raffle para sa naturang kaso sa iba pang kaso at iba pang kaso sa susunod na Huwebes sa Oktubre 27 po yan ng kasalukuyang taon. Sa iba pang balita, nakatakda ng ipa-deport ng Bureau of Immigration ang mga banyagang naharang sa Clark International Airport na may mga kaso sa kanilang mga bansa. Kabilang dito ang Taiwanese na wanted sa kanilang bansa dahil sa drug-related crimes at 2 Indians na nahuling gumagamit ng pekeng immigration stops. Kinilala ni Bureau of Immigration Intelligence Division Chief Fortunato Manaan Jr. ang naarestong Taiwanese na si Lai Puving, 33 anyos at 2 Indians na sina Amritpal, 30 anyos at Pritpal Singh, 24 anyos. Tinangka raw na mga itong sumakay sa Tiger Air flight papuntang Singapore. Ayon kay Manahan, si Lai ay nagpresenta ng Turkish passport na mayroong pangalan na Lai Bulot at ito ay Special Investors Resident Visa Card. Samantala, kaugnay niyan, matapos itong verification ng kanyang travel history at documents, lumalabas na si Lai ay subject pala ng summary deportation order na inisyu noong Abril noong nakaraang taon dahil sa paglabag dito pa rin sa terms of conditions ng kanyang pananatili sa ilalim ng Philippine Immigration Act of 1940. Nadiscover rin si Lai ay wanted ng Taiwan Police Attaché dahil sa Anti-Illegal Drug Act. Samantala si Amritpal at Singh naman ay hinuli dahil sa kanilang pasaporte na may pekeng Philippine entry visas, visa extension stickers, maging itong arrival stamps. Labis namang ikinadismaya ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinko itong naturang insidente. Kasabay nito ay pinapurihan naman ni Tansinko ang mga tauhan ng Bureau of Immigration dahil sa pagkakahuli sa 3 banyaga. Ipinasakamay na itong mga foreign national sa legal division ng immigration habang hinihintay pa itong deportation proceedings. Sa iba pang balita, tiniyak naman ng Bureau of Corrections na mas paigtingin nila ang Oplan Galugad sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City matapos mabunyag na ilang inmates sa Bilibid ang sangkot sa pagpatay kay journalist Percy Mabasa Lapid. Una nang sinabi ng self-confessed gunman na si Percy Lapid murder case na si Joel Escorial na nasa loob ng Bilibid ang kumontak sa kanya para likidahin si Mabasa. Ayon pa kay Bucor, Deputy Director General at Spokesman Gabriel Chaclag, araw-araw silang nagsasagawa ng Oplan Galugad sa New Bilibid Prison para masabat ang mga kontrabando sa loob. Anya, karamihan sa mga kontrabando na kanilang nasasabat ay matagal nang nakabaon sa lupa, tulad yan ng cellphone, armas at droga. Niyang itong Special Investigation Task Group Lapid. Kinumpirma itong naging pahayag po ni General Sermonia hinggil pa rin sa umano'y middleman sa pagpatay kay Percy Lapid at yung investigasyon nagpapatuloy pa rin. At nasa linya si Bombo Marlene Padjernos. Kinumpirma ng Special Investigation Task Group Lapid ang naging pahayag ni Philippine National Police Officer in Charge Police Lieutenant General Rodel Sermonia na natukoy na ng pulisya ang umano'y middleman sa pagpatay sa veteranong mamamahayag na si Percival Mabasa o si Percy Lapid. Sa pagkatanong ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na kinumpirma raw ito sa kanya mismo ni Special Investigation Task Group Lapid spokesperson Police Colonel Resti
Celeste Arcangel. Ngunit ang paglilinaw niya, sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang pagtutok sa investigasyon ukol dito, kasabay na rin ng kanilang pakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya na at lokal na pamahalaan upang mabigyan ng linaw ang naturang kaso. Narito pa ang bahagi ng ating panayam kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Sa kailangan nating tutukan sa investigation, kailangan nating mag-coordinate sa National Bilibid Prison, sa Bureau of Jail Management and Penology, yung BGMP na siyang namamahala ng mga detention na facility natin, at meron pa rin tayong mga provincial jail na yung mga LGUs naman. So, napakalawak kasi nung binitawang salita niya, Bilibid. So, sa ngayon, ang ginagawa ng SITG ay nakipag-coordinate na sila sa Bilibid at aantayin natin kung ano yung magiging resulta ng kalang coordination, kung meron bang ganong tao nga na sinasabi nitong self-confessed gunman, at kung hindi man na sa National Bilibid Prison ay maaari na makikipag-ugnayan tayo sa BGMP para tignan yung kanilang mga datos kung yung binigay bang pangalan nitong self-confessed gunman ay magmamatch doon sa isang tao na nakakulong sa ngayon to any jail facilities dito sa bansa. Bahagi ng ating panayam kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Samantala mga kabomba at ka-Star Nation, hanggang sa mga sandaling ito naman ay hinihingi pa rin natin ang panig ng Philippine National Police hinggil naman sa pinakabagong pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla tungkol sa umano'y pagkamatay ng umano'y middleman sa kaso ni Lapid. Kung maaalala, una nang sinabi ni General Sermonia sa kanyang mga naging pahayag na sa ngayon ay nasa isang detention facility sa Metro Manila ang naturang middleman na kumakaharap din aniya sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung kaso raw ng child labor dito sa bansa, nais ng Department of Labor and Employment o DOLE na mabawasan ng kahit 30%, habang itong Cagayan Disaster Management Officials nanawagan na po sa mga alkalde na agapan na itong pagpapalikas sa mga residente dahil pa rin sa nagbabantang bagyo. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Umaasa ang Commission on Human Rights na maging efficient at transparent ang Department of Social Welfare and Development, local government units at business sector sa implementasyon ng Republic Act No. 11861, the Expanded Solo Parents Welfare Act. Pinuri ng kagawaran ang timely adoption ng implementing rules and regulations, lalapat mahigpit ang pangangailangan ngayon ng mga solo parents ngayong hindi stable ang ekonomiya ng bansa. Binanggit ng ehensya ang mga kapansin-pansing tampok ng bagong batas, tulad yan ng pagsasama ng 1,000 pesos buwanang cash subsidy para sa mga minimum wage earners at mas mababa. Nakasa din sa batas na prioridad ng National Housing Authority ang solo parents sa mga low-cost housing project kung saan nag-aalok ng mas mababang payment options. Otomatikong sasakupin din ng Philippine Health Insurance Corporation ang solo parents. Bukod pa riyan, isasama sa batas ang karagdagang parental leave, pagbibigay ng scholarship para sa solo parent at prioridad sa mga aplikasyon sa trabaho. Samantala po, target naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na mabawasan daw ng 30% itong child labor practices sa bansa ngayong taon. Sinabi ng ahensya na bahagi ito ng kampanya ng pambansang pamahalaan
napuksain ang child labor sa pamamagitan ng iba't ibang programa at proyekto. Nakatuon itong workshop sa pagrepresenta sa 4 na karapatan ng mga bata po, itong survival, development, protection at participation. Ang mga kalahok ay inatasan din na tukuyin ang pangmatagalang mga layunin upang pigilan ang mga bata na makisali sa labor market. Kung maalala, hinimok po ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang mga labor officials na dito po sa buong bansa na unahin itong pag-alis ng child labor dito sa Pilipinas. Inihain din ni Laguesma sa House of Representatives ang mga nakahanay na programa sa paglaban sa child labor sa bansa na kinabibilangan po yan ng pagpapatupad ng Philippine Program Against Child Labor na naglalayong baguhin ang buhay ng mga child laborers, kanilang pamilya at komunidad sa pamamagitan po ng proteksyon, withdrawal, muling pagsasama sa isang lipunang nagmamalasakit at itong hakbang sa pagbabawas ng kahirapan. Sa iba pang balita sa oras na ito, plano ng Department of Transportation na gagawa ng panukala na lumikha ng magkakahiwalay na ahensya na magre-regulate sa mga paliparan at riles. Sa 40th Philippine Business Conference and Expo, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na una niyang napansin nang siyang manguna sa kagawaran ng buwan ng Hunyo ay maraming ahensya na parehong operator at regulator. Binanggit ni Bautista ang Civil Aviation Authority of the Philippines na parehong operator at regulator. Ang Republic Act 9497 o ang Co-op Act of 2008 ay nagbigay ng quasi-judicial at quasi-legislative powers at nagtataglay ng corporate attributes. Ang Co-op bilang regulator ay inatasang mag-prescribe na matuntunin at regulasyon para yan sa inspection at pagpaparehistro ng sasakyang paghimpapawid, mag-prescribe ng kaukulang mga tuntunin at regulasyon para sa pagpapatupad ng mga batas na namamahala sa transportasyong paghimpapawid at tukuyin ang mga singil o mga rate para sa pagpapatakbo ng mga pasilidad ng pampublikong panghimpapawid at mga serbisyo. Kasabay nito, ang ahensya ay nagpapatakbo at nagpapanatili naman ng air navigation at iba pang katulad na pasilidad at pambansang paliparan tulad ng Iloilo International Airport, General Santos International Airport, Davao International Airport at Bohol Panglao International Airport bukod sa iba pa. Sinabi ni Bautista na inatasan niya si Undersecretary for Railway Cesar Chavez na pag-aralan ng posibilidad na lumikha ng hiwalay na body para yan sa regulasyon ng sektor ng riles. Samantala, sa iba pang mga balita, yung pagbili ng submarines, hindi pa rin daw prioridad sa ngayon ng Department of National Defense at itinanggi po yung ulat na may alok sa bansa na bigyan ng submarine kapalit ng exploration sa karagatan ng Pilipinas. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Mariing itinanggi ng Department of National Defense ang ulat kaugnay sa inaalok na submarine sa Pilipinas kapalit ng permiso na mag-explore sa karagatan ng Pilipinas. Ayon kay Defense Spokesperson Director Arsenio Andolong, walang katotohanan ang nasabing ulat at hindi nito alam kung saan nagmula ang nasabing balita. Sinabi ni Andolong, nagkaroon kasi ng Defense Cooperation Agreement ang Pilipinas at ang bansang France noong 2016 pero walang anumang napag-usapan tungkol sa nasabing proposal. Binigyang din pa ni Andolong na sinabi ni DND Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. na hindi nga prioridad ng Pilipinas ang pagbili ng submarine sa ngayon. Paliwanag ni Andolong, bagamat ang pagbili ng submarine ay kasama sa wishlist ng DND sa ilalim ng Horizon 3 ng AFP Modernization Program, bibigyang prioridad ng DND ang mga kontrata na nilagdaan noong nakalipas na administrasyon sa pag-budget ng limitadong pondo ng pamahalaan. Dahil dito, ni-recalibrate anya ng DND ang mga panukalang proyekto sa ilalim ng AFP Modernization Program. Siniguro naman ni Andolong na ipagpapatuloy ng DND ang pagsulong sa modernization program ng AFP sa pamamagitan ng pagbili ng multi-role and game-changing platforms na maaaring gamitin para sa internal security, territorial defense at humanitarian assistance and disaster relief operations. Pakinggan naman natin ang pahayag ni DND OIC Undersecretary Jose Faustino Jr. As of now, mula nung nag-assume ang administration na to, we haven't signed any contract sa modernization. Because as I said, I was requesting for the Congress
have a sunset review for us to come up with the list, because out of the Horizon 2 projects, around ilang percent lang yun na-accomplish dito because of lack of funds, inabutan siya ng COVID and all that. And now we are trying to come up with a list, which I should say recalibrated list, according to the capacity of our government, of course, to financially support them. Secretary Jose Faustino Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Umapila ang Local Disaster Risk Reduction Management Office sa mga lokal na pamahalaan na huwag nang magdalawang isip na magpatupad ng preemptive evacuation. Sinabi ni Willie Rapsing na humingi na siya ng suporta at tulong sa Regional Office ng Department of Interior Local Government para yan sa emergency protocols. Ayon kay Rapsing, kailangan ng magdesisyon agad ang mga local chief executive o mga mayor sa iba't ibang municipality sa probinsya na agapan ng ilikas ang kanilang mga residente, lalo na yung mga nasa tinatawag na areas of concern. Kabilang anya rito ang District 1 at 2 dahil silang madalas na daanan ngayon ng sama ng panahon. Sa ngayon, sinabi ng opisyal na nakadeploy na ang kanilang provincial assets and personnel. Kahapon anya ay inuulan na sila mula mahina hanggang katamtaman, habang ngayong araw anya ay nakararanas na sila ng katamtaman hanggang malakas na pag-ulan. Inaasahan anya nilang dadaan sa Cagayan ng bagyong Obet bukas ng gabi o kaya sa Sabado ng umaga. Samantala nangako po si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipagpapatuloy ng kanyang administrasyon ang pangangalaga, pagtaguyod at pagsuporta dito pa rin sa kapakanan ng ating mga war veterans. Sa kanyang mensahe dito sa ika-78 anibersaryo ng Leyte Gulf Landing, sinabi ng Pangulo na hindi mababayaran itong anupamang halaga na ginawa itong sakripisyo ng ating mga veteranong Pilipino para sa ating kalayaan, bagkus ay kilalanin ang kabayanihan na kanilang ipinamalas. Dapat na niyang hindi mawala sa ating isipan kundi palaging alalahanin ang katapangan na kanilang ipinakita. Kaugnay nito, sinabi ng Pangulo na pagkamit ng kapayapaan, itong pagkakaisa mula nang makamit ang kalayaan ng bansa matapos ang World War II ay umaani na ngayon ng maraming kaibigan at pagkakaisa ang ating bansa. Dahil ito ay binigyang diin ng Pangulo na patuloy na isulong pa rin yung kanyang administrasyon na itong kapayapaan dito sa bansa. Sa pamamagitan daw nitong naturang hakbang yung mga programa ng pamahalaan na magtataguyod sa mapayapa, masiglang komunidad sa mukha ng palagiang dialogo sa pagitan ng ating mamamayan, lalo na po sa mga lugar na may tensyon o yung tinatawag po na conflict-affected areas. Sa dagdag pang balita, ang pagpapatayo ng mga dagdag na evacuation centers si pagpapatuloy ng Department of Public Works and Highways. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Aliza Eclaridal. Binigyang diin ni Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral na sisimulan na nila ang pagpapatayo ng mga evacuation centers para sa mga maaapektuhan ng mga kalamidad at natural disasters na kung saan ito ay hinayag niya sa ginanap na 48th Philippine Business Conference and Expo. Ito ay para daw maiwasan na ang paggamit ng mga eskwelahan na maging pansamantalang tuluyan ng mga evacuees na maaapektuhan ng mga kalamidad. Ayon sa kanya, malaki din ang factor na ito para hindi kaagad makapasok ang mga estudyante para mag-aral dahil ang ilang mga pamilya daw ay minsan hindi kaagad-agad nakakabalik sa kanilang mga tahanan. Dagdag pa niya, kaugnay ng mga sakuna na nangyayari sa ating bansa, ipagpapatuloy din ng Department of Public Works and Highways ang pag-implement na i-upgrade ang mga kalidad ng mga infrastructure sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Ayon pa kay Undersecretary Cabral, ang nasabing ahensya ay isa sa mga pinakamalaking engineering and construction arm ng ating bansa. Dagdag dito, kabilang sa mga strategic infrastructure program ng DPWH ay ang Livable, Sustainable and Resilient Communities, Traffic Decongestion Program, Integrated and Seamless Transport System at ang Convergence and Rural Road Development Program. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. We will intensify our effort to combat disaster risk through our flood mitigation projects, our bridge seismic improvement projects,
because we have to prepare our country being in the Pacific Ring of Fire, and therefore we are exposed to calamities, earthquakes, volcanic eruptions, among others. We are going to continue building evacuation centers all over the country so that our school buildings will no longer be utilized during post-calamity. At yan si Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral sa kanyang talumpati. Una rito, si DPWH Undersecretary Cabral ay ang nangatawan sa nasabing ahensya dahil hindi daw umano nakadalo si Secretary Manny Bonoan para maging speaker sa nasabing pagpupulong. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Abangan mo ba itong COVID-19 vaccines? Epektibo pa rin daw dito pa rin sa XBB at XBC variant ayon sa Department of Health. Ang target para sa foreign tourist arrivals naman ngayong taong 2022, nalagpasan na po raw yan at nagpakita na ng nasa road to recovery ang industriya ng turismo dito sa Pilipinas. Ayon yan sa Department of Tourism. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang target para sa foreign tourist arrivals ngayong taong 2022 nalagpasan na. Nagpapakita na nasa road to recovery na ang industriya ng turismo sa Pilipinas. May pagulat si Bombo Everly Rico. Nalagpasan pa ang target para sa foreign tourist arrivals ngayong taon ayon sa Department of Tourism. Kasabay ng paglulunsad ng 2022 Philippine Travel Exchange na pinakamalaking government-led business-to-business trade event, iniulat ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na lumagpas pa sa 1.77 million ang turistang dayuhan na bumisita sa bansa as of October 19. Mas mataas ito sa 1.7 million na target para sa buong taon ng 2022. Nagpapakitaan niya ito na ang industriya ng turismo sa bansa ay nasa road to recovery na mula sa COVID-19 pandemic. Nangunguna nga sa mga bansang pinagmulan ng mga turista na bumibisita sa bansa ang United States, sinundan niya ng South Korea, Australia, Canada, United Kingdom, Japan, India, Singapore, Malaysia at ng Vietnam. Positibo naman ang pamahalaan na lalago pa lalo ang industriya ng turismo sa bansa kasabay ng nalalapit na holidays. The vision is not only to facilitate the recovery of the tourism industry, but rather to exceed our pre-pandemic levels and for the Philippines to occupy a primary position in the ASEAN and the globe. Ang isinagawang 2 araw na 2022 Philippine Travel Exchange ay layuning makapag-generate ng hanggang 60 million pesos na revenue. Una na ngang inanunsyo ni Tourism Secretary Frasco ang naging direktiba ng Marcos administration na tanggalin ang stringent protocols o mahigpit na panuntunan laban sa COVID-19 na planong may sakatuparan sa katapusan ng taong 2022. Upang sa gayon ay ganap na maipakitang bukas na nga at handa na ang ating bansa na tumanggap na mga turista. I understand there are still concerns regarding stringent protocols coming into the Philippines. And therefore, I'm pleased to inform you that the direction of the Marcos administration is
Samantala, kasalukuyang nagpapatuloy naman na pinag-aaralan ang pagripaso sa tanyag na tagline para maipromote ang turismo ng bansa na It's More Fun in the Philippines. Paliwanag ni Tourism Promotions Board Chief Operation Officer Marga Nograles na sa paglipas ng taon, nagbago ang dahilan ng mga turista sa kanilang pagbiyahe. Lumalabas din kasi sa pag-aaral na ang mga travelers ay naghahanap ng paraan para makapag-reconnect sa kanilang pamilya at magkaroon ng self-wellness. We are revisiting that, enhancing, just to focus on what travelers are looking for right now. Right? Studies show that travelers are looking now to reconnect with families. So we are looking into all of that. They are looking into all of that as we enhance. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung pagdating daw ng First Family dito sa Mascara Festival, pinaghahandaan na at may update ang Star FM Bacolod. Pinaiigting pa sa ngayon ang preparasyon para sa nalalapit ng highlights ng Mascara Festival dahil sa nakaschedule na pinag-uusapang posibleng pagpunta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Samahang Weightlifting ng Pilipinas SWP President Monico Puentevilla, maliban sa pagkakaroon ng iba't ibang sports competition sa Mascara Festival, ay hindi rin magpapahuli ang street dancing competition kung saan inaasahan nga ang pagdating ni Pangulong Marcos kasama si First Lady Liza Marcos at anak na si Vinnie Marcos. 23 darating ata si Presidente. Time niya yan kasi nung ako mayor, nag-guest of honor din siya sa Mascara. Siya ang nag-guest of honor ko noon. So second time na to gagawin to sa Paglaom Stadium, ang street dancing contest. Sa ngayon, ay tumutulong din ang Negros Occidental sa pagpapatupad ng seguridad sa pagbisita ng First Family sa siyudad ng Bacolod para sa Mascara Festival. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, isa patay, higit 4 na po ang na-hospital dahil sa diarrhea outbreak sa isang barangay doon sa South Cotabato. May detalye naman ng Bombo Radio, Kurunadal. Isa na ang binawian ng buhay habang nasa higit 70 na mga individual ang nasa ospital sa ngayon dahil sa diarrhea outbreak sa Purok Spring, Barangay Lamparibanga, South Cotabato. Ito ang inihayag ni Dr. Ellen Quidilla, ang Municipal Health Officer ng Bangas, South Cotabato, sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Dr. Quidilla, isang 75 years old na senior citizen ang namatay dahil sa dehydration at komplikasyon na dulot ng diarrhea, habang umabot naman sa 70 na mga individual ang isinugod kaninang madaling araw sa Socsar General Hospital dahil sa kanilang pagtatae, pagsusuka at pananakit ng ulo. Sa inisyal na pagsiyasat ng Municipal Health Office ng Banga at ng Integrated Provincial Health Office ng South Cotabato mula sa kontaminadong tubig na iniinom ng mga residente sa lugar ang pinagmulan ng outbreak. Kaya't sa ngayon, ipinagbabawal muna ang pag-inom ng tubig sa source of drinking water ng mga residente upang maiwasan na madagdagan pa ang mga apektado. Sa katunayan, may higit din na 20
ang nasa kani-kanilang tahanan at hindi na nadala pa sa ospital na nakaranas din ng kaparehong sintomas dahil sa pangyayari. Nagpadala din ang Municipal Health Office sa Banga ng kanilang medical team na siyang tumututok sa ngayon sa mga apektadong residente. Nagbigay na rin ng malinis na inuming tubig ang local government unit ng Banga sa mga residente at karagdagang dextrose at gamot para naman sa mga pasyente. Napag-alaman din na kumuha ng sample ang Integrated Provincial Health Office ng South Cotabato sa mga pasyente at isinailalim sa test upang malaman ang pinagmulan ng sakit at kung tama din ang kanilang paniwala na ito ay isang cholera outbreak ang nangyari sa nabanggit na lugar. Ay yung dapat na, yung in-advise namin doon sa kanila na wag mo nang gamitin yung dating tubig na ginagamit nila. So mag-provide na lang muna kami ng tubig na pang-inom nila. Yung nandun pa sa taas, mga 20 pa sila. Oo, meron pa yung isa. Yung sinabi kahapon, yung sa surveillance ng province, sabi niya ngayong araw. Kasi i-culture pa man yun. So mga ngayong araw yata maglabas yung result. Si Dr. Ellen Quidilla, ang Municipal Health Officer ng Bangan South Cotabato sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Mahal Kabayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Mayroon pong bayan sa Iloilo itong isinailalim na po si state of calamity dahil pa rin sa African swine fever. Mahigit 300 baboy daw namatay dahil umanos sa nasabing itong sakit. At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Oton, Iloilo dahil sa African swine fever. Sa panayam ng Bombo Radio, kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito ng nasabing hakbang ay kasunod ng patuloy na pagtaas ng kaso ng namamatay na baboy na umaabot na sa higit 300 sa nasabing bayan. Ayon kay Defensora, maaaring na magamit na nasabing bayan ang kanilang calamity fund. Sa pamamagitan ng nasabing hakbang, inaasahan na masugpo ang pagdami ng mga namamatay na baboy. Napag-alaman na naglagay na rin ng border control checkpoint sa boundary ng Iloilo City at Oton, Iloilo upang mapigilan ang pagpuslit ng mga baboy na pinaniniwalaang kontaminado ng African swine fever. The declaration of the municipality of Oton of a state of calamity is very timely. We base it on the memorandum circular issued by the National Disaster Risk Reduction and Management Council. All the requisites are there. Their agriculture and livestock are affected. Livelihood is affected. And they need that so that they can access to additional emergency funds. And if needed, they can avail of the things that you can do when you're under a state of calamity. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inihayag ng isang senior admiral na dapat handa ang US military na tumugon sa isang potensyal na pagsalakay sa Taiwan sa lalong madaling panahon sa taong ito. Nagpapahiwatig si Admiral Michael Gilday, Chief ng US Naval Operations, ng mataas na alarma kaugnay sa Beijing's intentions patungo sa isla. Si Gilday ang pinakaling senior official sa Washington na nagpayag ng mga alalahanin na ang Pangulo ng China na Xi Jinping ay maaaring higit na handa kaysa na unang naisip na sakupin ng Taiwan. Ginawa niya ang nasabing komento habang nagbabala ang Taiwan's top security official na anumang pagtatangka na salakay ng isla ay mabibigo at gagawing international na paraya ang bansang China. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon po sa Bankers Association of the Philippines katumbas
ng 58 pesos 94 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar po sa ngayon, 7 pesos 50 centavos. Ang Singaporean dollar ay katumbas ng 41 pesos 33 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos 67 centavos, habang ang euro ay 57 pesos at 56 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko sa Costa Rica, nagpapatalbugan ang mga residente ng kailang mga suot sa Misa de Gallo tuwing Christmas Eve. Wow. Kung kaya't sa bispiras pa lang ng Pasko, lahat ay nagsusuot ng kanilang pinakamagagandang damit bago pumunta sa simbahan. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 66 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo naman. To go, Pasko na. Maraming salamat sa ato sa ring Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sunod sa Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan zona libre. Sa karon nga daw iya makabaran sang Webes sa petsa 20 kita sabayin sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad paglop na ita sa karon nga gabi may kapoda ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponsispin. Tugtog magitala sa 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pag-updan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa mga tagban sa pila ka madalaguan nga mga balita, pinakauli nga maripot.
Nagkaroon na po assign na sila si Tagsa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamiyo tanay sa aton sa ring nga mga kauturan. Mataga para matita abroad, mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod noon nga dito sa lawasang pungsod. Kada taon na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, at the same time sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang-Huwebes edisyon sang Zona Libre. Sabi no, pizza 20 na kita iya makabananti, mga 3 na lang katulog. Pati subong nga gabi highlight na sang Mascara Street and Arena Dance Competition. At least na balaan tagid man nga may maskara glis bakulod, no? O sa page sa 23 ululupod kita makabanan alauna sang hapon sugod. Aton man sa nga coverage siya live and direct sa bahin sang Paglaong Sports Complex, no? Ang isa sa mga kabig kurong malapad nga lugar. Para sa paliganan sang Arena Dance Competition, no? Malapad kag makakomodar kuno sa almost 50,000 ka mga tawo. No, so ano ang posisyon di makabanan sa Paglaong Sports Complex? Di nibutang ang stage, no? Diin maatubang. O kay ti isa ini sa mga dako nga perprahan man sang syudad sa Bacolod kay no other than the President of the Republic of the Philippines, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay siyempre ang Vice Presidente, no, si Vice President Sara Duterte Carpio, kang first family amo ang bisita sa Mascara Festival Celebration. Pero daw bati ko kuno amo nang ginapabugal iya kuno nga kwan nga dako nga venue. No, damo kuno ko dako ang makomodar sina kuno nga mga pumuluyo dira ka matumalanaw. Pero ang makatapo sang media daw ginlimitahan. Hindi ka mo gusto nga i-showcase ang inyo nga ang Mascara Celebration tas bilog kalibutan. Ilabi na gito subong ti ari na kita sa digital age, no? Nga ti pagi sa social media. Mabalandra ta kag baligya naton iya makabanan sa bilog nga kalibutan. No, I know nga ti may mga followers makamong inyo, no? Tapos ti sabahin sa part sa media, sa tri-media, sa print, sa broadcast, no? Kag sa bahin sang kuan ano, sa bahin sang online pagid apat na gid gani, no? Print, broadcast, radio, kag sa online, no? So, ti, amo malan ang tsansa na to na, no? Anyway, ti, why makita ka pangayo gid sang kunano da, no? Kung bayad sa pag-broadcast, maton diri, ti ipabugal ta. No? Ang aton kaugalingon, iya makabanan, no? Nga selebrasyon sang Mascara Festival. Galing ka daw puro kaintuan, puno sang tawo nga mga into, no? Ang ara sa foundation. Ilabi na gid subong sa bahin sa Bacolod Home Foundation, no? Nga kon kulang na natin hambalon ta na lang manggid, no? Gina-underestimate nyo ang capacity sang tri-media kung paano i-broadcast, paano ibaligya ina, no? Sa mga tumalanaw, no? Sa didi makabanan sa bilog nga kalibutan ang Mascara Festival, mabalaan nyo man galing, no, kay dumatsagan ta ang ara sa Bacolod Home Foundation daw mga into nga tawo. Di gin pamunuan gid sang ila iyang kwan ano nga festival director subong nga si Attorney Pinky Mirano. Daw kalimbawa tabla daw ay ti daw kumbaga daw gapa kwan gid kamo iya, no, gapakilala gid kamo iya daw bag-o gid kamo salta di sa Bacolod, no. Actually sa Tony Pinky Mirano do taga Bacolod man pero ti dito kon nga ang amuning iya sidi nga pagtratar sa bakatapo sang media. Sige isturahan ta man na hapon to, no, ang natabo kagabi. Gapuro pakilala gi kamo maayo kamo padayaw kamo, no, sa coronation night sang Miss Bacolod Mascara, Miss Mascara Bacolod, pero ti lantawan no nagkinamutsing kamo kagabi. So dugangan pa sa sang no, kung halos pala daw mamuyayaw ka mo, no, nabla mga pageant bala di ka mo kita, especially international, no, ang Miss Universe bala, no, why na da iya sang siling banda ginabutangan na da sang banda, nagalibog ang ulo ko kagabi kung nga may banda siling kuti dani stage ring i-focus diri mga kandidatang i-focus diri sus Mario Josep, no, binano ginhimo niya sa stage sa Coliseum sang Lasal, no, binutangan nila sang mga drum kag mga kunano da. Tiyan anong ka klase ka utok man sino nga kay sino nang utok ang naganas na man.
Natingala man ka mo? Ang mga banda, tani dito ni Haboy sa plaza, o dislakson, ni putas lakson, no? Kaya ti para pagusto sa headbangers da, no? Ang mga tumalanaw, ti ato kahapon, isa ka prestigious nga event, no? So, diba, sa bahin sang Miss Bacolod Mascara, binuhat nila iyang halo-halo. Oh, no? Ti ka bilib kita, mga hosting nyo, mayo, kampiyon, no? Pero ti hindi matubulok Bacolod nun, no? Tinagwa, ti na may mga lalo moments to, no? Hasta nga sulod to ang banda to, sino tong banda to? Oh, kamay saying, mic check, check, mic test, check, check, naga-on air pa. Sus Mariones di garapon. Kauluya, no? Ay, na, no? Kaling kay ti daw may isa da kuno nga nagasiling nga daw, gapadayaw man kuno nga ti daw siya nagikuno ang himuon yang kwan, nga manog train sang mga kandidata, no? Sa pila ka mga sunod nga Martinuig, no? Nga konsidente daw, tulokon, magani daw, puro lang bilbil ang lawas na siniyo. Puro lang mantika ang lawas niya. Ay, oo. Di mo na bala, tani kung gin-invite to si Darin Espanto tong nagkanta sang team song sang Maskara, mayo pa. Nga mo maga-serenade sang mga kwan, no? Sang mga kandidata, tinga butangan yun na isang banda, ano nga style ina. Oh, tinga may mga lal moments ka mo, nuwian pa ka mo, ang buzzers kagabi ni Amak. No, samtang naga-monitor iya makabaran sa coronation night sang Miss Mascara. Anyway, congratulations, no, sa kay Miss Mascara 2022, Cara Villarosa. No, estudyante ni sang Riverside College, no, sa Dede Makabanan, kaysa mag-represent sa Miss Universe Philippines. Ang syudad sang Bacolod. Di sa mga preliminary pa lang mga interviews, no, kaya question and answer, nakita ta na, no, ang abilidad ni Cara Villarosa sa question and answer. Di ko na siya, no, siling ko gabi, beauty and brain ina, hindi lang siling kung gwapa kay ikaw na madaog. Ano, gwapa ko kung nag-utod-utod ang sabat mo kanin diretso. Anyway, tanan to 15 lovely candidates, grabe lovely candidates. Why gito isang laway, ito yaton nga performance, no, mga mayo gito sila no, at least gin-try man ilang best, no, kag tinipakita man And mo ginaiya basta sa competition may ara iya sang perde may ara daog. Para mula ng mga sidelines na nakita na tong hapon. Next time, no, please lang hindi niyo na pagbutangi. No, sang bandada kay ti wagid pulos sa tutuod lang, no? Ti may man nagasulod on air, check, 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 mic test, check, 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 mic. Ay na, no, sa temprano ay na pinang testingan na malo ka mo, no? Ako fan mako sa mga banda ni, no, pero sa magtukar nati okay kali sa panugod amo gid na no, may ara gid na pero galing kay ti ko i-check mo ni temprano na i-set up mo na lang gid lang amo na no, okay na tanan-tanan normal na ang setting, okay na para pag sulod sang kwan pag kwan sa iya okay na at least daw lain man niya tani bla no, nga may banda iya sa coronation ko sa pageant night, no? Ti change mo, no? Kay lain na di mo ginlain o kung maglain sa Bacolod. Lain ang mayor, no? Lain ang set of officials, no? Lain ang mga programa ang Maskara subong kuno daw lain man. Ti kita mo pagtatan nila sa media daw haluson nga daw halos pala tapako nilang media mo. Diri sa Bacolod. Sige lang kay pag seminaron tani sila makatilaw ni sila sang dako-dako nga lawas pamahaw panyaga panyapon siguro. Diri gini sila makabarasmas. Nang tawon ta kon hindi magkalatunaw ang fat sa lawas yo da. 12 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa pagparagad balantayan ta pa na, no, ang ining patakaran naman nila sa Paglaong Sports Complex. Sang una, as long as nga pwede kita kasulod to makabasta media, no? Why problema sang liga administrasyon? Importante may ID lang, lantawan nyo lang ID nyo kay all access man ang ID nyo. Pero kontrolon yung media dira, no? Sa Paglaong Sports Complex sa palabuton yang Domingo. Magamo sina inyo na lang ng maskara nyo. Galing ka tigaton niya kinandan talang bayad kasi wala bala importante mayo lang pagtartar ta.
No? So ti sa mga kauturan nato the same time sa aton sila mga kabombo, insindihan tama na, no? Kita yan nagaserbisyo tudo-tudo. Kay may mga followers man kita yang aton. No? Ang Bombo Radio Bacolod may mga followers man nga nagalantaw gid niya, no? Linibo niyang galantaw sa live ta. Every year. Mula to nagpauway lang ta iya makabaran, no? Sa sulod sang 2 ka tuig, no? Sang pandemya. No? Ti after sa to, subong balik kita subong. Ti kinugon sa gagmok padayaw sa balik ihom nga daw mo lang gali nang pag-tartar nyo. In the first place, why kami pangayo sang bayad, no? Nga amon diri kay festival ini, updanta ini, part man ni sa amon corporate social responsibility makahatag sang kalingawan sa amon nga mga viewers, mga listeners. Sa una gani sang wala pa Facebook, no? Ti mati man gani sila. Naga-cover kita for how many sobra na isa ka dekada, cover to sa Bacolod City Public Plaza. Gapamati man lang sila gani, dinamo linibo manaw. Ang nagapamati. Pero subong do may lain gid ay makabanan nga kwan, no? May lain gid kita, something smells fishy. Mabalaan ta man sa gyapon, ha. May sokton pa tani sa Bacolod Youth Home Foundation. Matapos sa maskara pag-report diri sa SP, no? Sang mga donations, kay kalabalo kita. Donation na initanan-tanan, ginapang istorya, ginapang ariglo, no? Nga i-donate, pero ang liquidation. Kay once gani maka-liquidate, ang Bacolod Youth Home Foundation, tapos na. No? Diretso na inside the pocket ng guwas na. Pati ko kuno subong daw ranging to 5 billion pesos, no? Ang donation dira sa Bacolod Youth Home Foundation. Dapat i-report yung gina, i-liquidate yung gina sa SP. Kaya ito mo rin require sa inyo sang una, no? Sa sesyon sa SP, no? Nga pag-recognize sa Bacolod Youth Home Foundation, nga amo ang mag-spearhead yung makabanan sang Mascara Festival Celebration 2022. 15 minutos sa kaligan sa Tak na alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Samtang report makaron na ni Bombo Ansenio Soya interview sa Festival Director, no? Attorney Pinky Verano. Mati ang tabing sabat ni Attorney Pinky ni. May report makita karon ni Bombo Gracelyn Lobaton diri sa aton nga pagpalagad. Kay gipa-check naton tubla sa National Food Authority kon sa NFA, no? Kay gudi subong daw harvest season subong sang humay, no? Dira bisa bago, no? Daw harvest season man subong sang humay, no? Tiyang aton, no? Mo ning aton nga gina no? Ang usot palabot man sa gobyerno. Sa syudad, kung sa national government naton iya makabanan, no? So, kamusta ito pinagpresyo, abi, no? Sang bago harvest nga humay, no? Kag ining parang sa ito, gin uga, no? Nga humay, no? Kag sa bago harvest. No? So, kahit daw ginakuha naton, subong ang aton nga mga manguma, daw na isgan lang yan sa national government nga baraton, no? Ang gina-produce, nga humay, no? Kadaw halos pa lang ti pangayoon no? Ang humay nga ti bago harvest halin giya sa talamnan, no? Sa mga munguma, no? Ti daw halos pangayoon ang presyo. Ti ang pamangkot naton sa dira, aryo, no? Abi nyo kun ano ang kun halos pa lang daw talikdan na sa mga farmers naton ining pag-engage sa rice production mo, Kung hindi lang ni makonsider as staple food naton, kaya mo nag-eslina, basta may kanon ka lang, why problema, iya kung mangita kasudaan. No? Tiyan mo nang sudaan ko ay kasang kanon. Kaya bisan kanon, lang iya gani, no? Bago nga, luto nga kanon, no? Init-init pa, pwede mo na gani simbugan mo na sang tubig, gabutangan sang asin. Makakaon ka na, no? Hinanggop. Makakaon ka na. No? So pero kung sudan lang iya, nga problema kagid kung ano ipares mo. So mas importante bisan nano magkalanabo da, no? May unod ang talagbasan ta. So problema lang gali subong kay tudo luson pangyoon sa gobyerno. Ang aton siniya makabanan, no? Nga ang mga ginaproduce, no? Nga humay, sang aton sini nga mga mangunguma. No, tidiri tagid na karon mabalaan sa National Food Authority. O kon sa NFA, kon bala, ano ang ila sining makabaran nga programa subong, no, sa part sang sining harvest season sa aton sining, no, makabanan nga mga mangunguma, no? So pagbakal sini
Kay tiga problema petagani, no? Although ti importation kinanglanon ta na ay ang importation, but ti galing kay amo lang nabla, no? Sa aton siri nga makautura, the same time sa aton siri makabombo. Nang bisan pa nga naga-import kita pero hindi man Japon ya masiling nga untat, no? O kung mag-surrender ang aton sini nga mga no? Ang aton sini makabanan nga mga kauturan, no? Mga farmers, no? Hindi man sila nga mag-surrender sa pag-concentrate sa production sang humay. No? So, ginapasalamatan tanin sila. No? Once and for all bala, no? Malipay man ang aton sini nga mga mga farmers. No? Pero galing kay tiyo, sinulabing no? Sinulabing makahambal sini nga na namian kay daga enjoy, no? Sang production sa umay. Kay pag abot sang harvest season, no? Dalos pa ngayon, ang presyo sa abono pila na subong. Ang presyo sa mga pestisidyo pila na subong. Magpaobra, magpatawo ka sa talamnan mo subong pila na, no? Halin sa land preparation. Pakadto iya makabanan sa pagpatanom nimo, no? Pakadto sa pagpa-harvest nimo or tara sa stage of vegetation na. Kaya may stages ina, no? Gasto kay na kada giho mo sa naya kwarta. Kuot ka kakuot sa bulsa mo. Gwa sa karon bungol ang aton sini nga gobyerno, no? Kana lang hindi iya makahatag sa kalipayan sa aton sini nga mga farmers. Kuy sa gani payan man lang, no? Ini baklon sa brato kuy sa gani ari pa kulontrolon pa ng mga traders nibla, mga bugok nga mga traders nibla. Nga baklon man sa barato tapos i-hoard, no? Muna may mga rice traders may mga hoarding ng katabo mo, no? Aton mga report na baton naton pero wado ay makita sa panakitaan diri nga gina-prosecute sang national government naton. Ang ining nasambit iya makabaran nga mga bugok nga negosyante nga naga-hoard sang humay. Tapos may kuan pa na, no? May kuan pa na, may drama-drama pa na sang himo dira, no? Pero na i-declare nga tong no ay na sang supply sa bugas, no? Ninit na supply sa bugas, pataas naman ang presyo. Pero kaloyan, so far, sa ato sa nga pag-monitor, duway kita sang monitor diri nga pagtaas ang presyo sa bugas, no? So steady pulse sang hapon, ano? Ang bugas, nagpromisa pa, no? Nga ato sa presidente, kamo taglikom sang Department of Agriculture, no? Nga panubuon sang una sa 20 pesos, no? Subong may tag 20 pesos na bumbuanton. Nga kilo sang bugas sa Central Market. No, isa ka kilo 20 pesos, no? Tapos ang itlog tag piso. Anom ka bilog itlog size man 26 tanan, no? Pero galing kay promo ini sang GCash. Promo na sa money transfer bla, no? Nga basta may ara ka lang isang app nila, no? Pwede ka tuya, no? O once a day lang. Ti kun damo kamo dabi mangutod pulo kamo kada adlaw pila kamo to. No, kada daw may pulo kilo until October 23 lang niya. Taga 20 pesos lang ang kilo. Sa special rice daw hasmin pa nga bugas ni, puti-puti pa. No, tapos ang itlog tag piso anom ka bilog. Pero once a day ka lang per per person. No, so nagsiling ko kung pulo ka mo, makapulo mo kilo isa kadlaw Maka 60 mo kabilog sa itlog, pila na kadusina. Diba? O, 5 na kadusina. Wala pala, no? So, tigaling kay kwanay na, no? Agila na. Pero ang promisa iya sa administrasyon, na tag 20 pesos ang kada kilo galutaw pa sa sabaw. Dugay na taga-komento sa nagapanawagan man sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, no? Nga kadamo sa mga tiglikom naton ako pwede nga ma-appoint bilang tagpamuno sa Department of Agriculture, no? Nga pwede naton ya nga i-appoint, no? Ano pa ginahulat ta? Hindi nga presidente na umuuyat sina, no? Kasako-sako iya sa presidente, matulapangdan niya pabala ina. O isa pa to sa report nga nabatian naton, nagligad to nagapahayag i-take over yan ay kuno ang Department of Agriculture para nga makuha niya no? Identify niya ang mga nagahimo sa hindi amuda. Pero until now, wala man Japon.
O to yatikal na to, tatlo na kabulan o nagkinaburigal pang SRA. No, muna panawagan ta ti President Marcos, President BBM, no, hatag na lang sa iban kay ti kabalo kita nga ang pangsyon sa isa ka presidente hindi lahog. No, I'm sure nga ti hindi mo na matatapan. Samtang ara kada nagapamuno bilang Tiglikom, no, sa Department of Agriculture. Samtang duga presidente nga balita ay makabanri sa aton sa pagpalagan dumayong balita ni sa Provincial Capital. May empleyado sa probinsya sa Negros Occidental na makabaton kuno sa mga incentives. No, sa bahin niya sang no, sa bahin sang parabuton niya nga bulan sang Disyembre. Wow, ti ano kadako ini nga ma-insentibo, no? Bisan pa nga ti ang budget naton sa masunod sa mga kabang nga tuig, no? May pagbuhin diri, no? May budget cut kita because man sa sining paglabay sa pandemya sa aton sa sulod sa duha ka tuig. So pero ti sa probinsya amo man lang ginahambal naton nga may mga may mga dalagko nga savings ina ang probinsya. That's why nga ti kung kaysa magsiling man naton nga ti damo man ang o kung dalagko man ang mga bonuses sa nga aton nga mga empleyado. Kaya of course no, sa rin makabas sa aton sa rin makatuan same time sa aton sa rin nga mga kabombo, storyahan naton na karon. Ang deployment sa kapulisan niya diri augmentation no nga nag-ilinabot na. No, so ti makitaan ta subong no damo-damo kita mga kapulisan di no sa bahin sang bilog sa ring syudad ya sang Bacolod no. So kada pusod may pulis. Kada pulis may pusod. Very good kid no kung mag-amo sa na iya makabanan makita naton so far no. So kadamo no sa mga kapulisan naton no nga ara nagabantay especially kun kagabihon. Ara lang sila sa mga dulom-dulom no nga nagabantay iya makabanan no kag siyempre no para nga mamintinar man ang kalinong kag katawhayan sang syudad sa Bacolod sa selebrasyon naton no sang Maskara. Sige duga ka nato na karon sa report ni Bobo Cherry Grace at Tilandri sa aton sa liga pagpalaga. Anong plano nyo? Malagaw ka mo sa Lacson o kung hindi? Nagali na gumba ng Lacson subong, no? So anyway, 3 man lang inikadlaw. Pero do mati ta ko no, ang Lacson niya, ang booth niya sa Lacson, tag 15,000 lang ang bayad, no? Sa sulod sang 3 kadlaw. So go din buha sa Sabado kag sa Domingo sang gabi, no? Sa plaza, tag 25,000 pesos, no? Ang kada booth. No, mahal to sa plaza, sa subong daw pangin isak bawi ito. No, tapos sa government center daw tag tag 20,000, no, pesos. No, dito sa government center dagko man to ang mapisto to. Tapos ang dira kuno sa bahin sang siring isa ka isa ka dako-dako man nga construction firm, no? Ang Mega World, no, may mga kiosko mo da kuno nga tag 20,000 man. Ang maarkila sining magkakadto sa Bacolod Home Foundation, no? So muna dako nga kwarta ini, no? Ang ma-income sa syudad sang Bacolod, no? Pagtapos, no, sa din makabaran sang Maskara. Pero diri sa Lacson, no? Damo magasunggod diri nga tinga atong 15,000 lang. 15,000 kay ti do 3 lang kay kadlaw, no? Pero galing kay ti ang nag-provide sa mga tulda diri sa mga stores daw libre lang. Masulod na lang yang mabaligya. Di somehow do may no? Do may pinilian niya ang foundation, no? Sa bahin sang sining nasambit iya nga kiosko diri sa Dalan Lacson. Anyway, itsoon talaga pagkatapos Ang importante subong ati ang kasadyahan ta, no? Kabalo na ko subong nga may maskara na subong Kabalo na ko. No? So si Nini gani ko kasi press daw dira lay malagaw kuno sa Lacson, no? Parang lang, parang lapit lang. Di ka magpalayo niya. Kasi badula ka balabaw tapos gid. 28 minutos sa kaligad sa takdang alas 7 sa gabi sa ato sa Riga Pagpalaganda. Magabalik kita, no? Kuantaw ng report ni Bombo Ansidor Solidia diri sa ato sa Riga para tuntunan. Sige, hatag kita ni pila ka mapanamdom. Stand by.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba. Kita na mga kabanan sa atong sarili nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Sige, check na to ng report ni Bombo Ansido Surilla. Diba sabahin sa atong sarili nga pagpalagad. So anong assessment rin mga kabanan sa aton nga festival director? Sagsunod sa Bacolod Attorney Pinky Mirano sa Bacolod U-Home Foundation. So, anong pinaka-latest ng update rin mga kabanan? Kasi syempre mga activities natin, tinaglapit na lang, no? 3 na lang kadaw. Ang nabilin magatapos ay mga kabanan ang aton sila nga celebration. So, i-check na to, nabi, no? Ang ining pagparigayan sa mga aktibidades na to, no? Ang presidente tat, kwa na, ng piho na nga maabot dire. Basi kulutaw pas Japon sa hangin. Sa report ko ang naton, Bomboan, please come in.
Bombo Pons, pet sa siglang sa may nadlaw naton, pet sa Biente na kita subong no sa bulan sang Oktubre kay Biente naman kadlaw nga celebration sa Mascara Festival. 3 days to go, highlight na Bombo Pons sa October 23 and ang pinaka-latest diri ang ginapreparahan no nga pag-abot hindi lang sang presidente pero sang first family. No, first family, meaning si President Bongbong Marcos, ang iyang atiayon niya si Attorney Liza Araneta Marcos, kag si Vinnie Marcos, ano halos sila tanan kay si Congressman Sandro Marcos, although ay sa picture mo, di ba so far amo nang confirmed kagaton iya nga presidente, no? Siyempre, Bombo Pons, ginapreparahan na subong security, may mga information nga posible, buwas, nga adlaw, maabot siya. Friday pa lang, ari na siya. May mga information man nga highlight. Pero ang barka din ni Atty. Pinky Mirano Ocampo, ang Festival Director sa Mascara Festival 2022, nga highlight gidang nila ginapreparahan. Ang sabahin bala Bumbupon sang arena gid, no? Meaning, dito iya sa Paglaom Sports Complex. In fact, may mga pag-check na sa area, mga kapulisan naton, may mga yara na nga managilabot nga presidential security group, may mga Bombo Pons, no? So ginapreparahan na gid ang pag-arabot sa ato niya nga presidente. And subong man sunog iya ka Attorney Pinky Mirano, so far ti okay gid way sang problema, ginapasalamatan niya ning Manilo nga selebrasyon sang festival, Bombo Pons, no? Nangin successful man ang mga events halin sang una nga adlaw October 1 until kagabi Mascara Queen, Bombo Pons, no? Miss Bacolod Mascara, nangin madinalagon gid, no? Damo sang nagtan-aw. And ang ginapaabot gid, no? Ang sa 22, ang electric mascara, sa gabi na siya, masugod na 5 sa hapon na nga daan dira sa Bacolod Government Center, pero mahalin sa Upper East, no? Bombo Pons, pakadto sa Bacolod City Government Center. And then, ang sa highlight gid on December 23 sa electric mascara siya at 13 nang magapasakop, no, nga mga competing nga mga barangays. And on October 23 sa highlight 17 ka mga barangays una sa hapon magasugod, no. So Bumbupon sa matiyan nato na festival director si Attorney Pinky Mirano Ocampo. Actually, may ara kita sila ni Secretary Frasco, they're arriving, nag-confirm man sila, maabot sila. And then may ara, pag kita mga iban man nga mga CEO, ganay sa mga corporation, bala, mga sponsors naton, maabot man di sila sa aton nga mascara. Especially sa arena nato nga competition. Maabot balikbayan may ara na mga actually nag-contact man sa amon nga ti gusto gid nila ma-experience, no, nga ti first time di sila nagpinululi nga halin from New York, from Canada, from any basta do may mga ibang patusubong nga gaayo man nga ti makatan-aw gid sila bala diri sa aton sa Paglaom. Anong imong advice sa public, no, regarding sa 2 days or days na nabilang sa highlights ng Mascara? Okay, sa aton sa pamuluyo diri sa Bacolod, no, medyo maano lang kita expect kita heavy traffic, no, kay syempre ang aton nga Lacson Street, no, i-add ta na siya nga site this weekend sa 21 to 23. So ang road na passable, may portion na nga passable siya kung daytime, and then we will close it by 4 o'clock up to na sa kaagahon. So wala kami ga-issue man sa mga pass para sa inang area kay tisibitaw naton gahambal man nga mabudlayan at akong sige tabal allow sila to enter sa mga close roads naton. So mas better iagyan nila ang mga pocket roads ta, mga ibanta nga mga minor roads da kay may mga rerouting kita nga ginobraman. Sa electric mascara, what time did siya ma-start? Okay, ang ato ni electric mascara will start at 6 p.m. Jump off na sila sa Upper East and then ma-proceed na sila sa BCGC. Dito na to ma-perform ang ato ni 13 nga barangay sa stage naton. So malabay man na to ang float, no, sa BCGC, sa may stage area, and then ma-perform ang ato ng mga dancers. So anong advice mo sa public to come early kung gusto sila? Yes, ang ato nga area, kung mag 6 o'clock,
medyo na-plastar na siguro better by 5 or earlier than that tara na siya sa BCGC nga ground kiti basi mag-traffic bala kung isirata na ang dalan kiti kinalan i-clearing ta na para maglabay ang aton ng float hindi man maiyawan. Bilang ma-participate yan, pinaka mga floats Do more than 10 na to ka-float ang ma-join aside from the 13 naton nga nga barangay of so ang competing barangay sa 13 meron man na sila o nila nga float nila. At ilang prices na iya ang aton nga sa Electric Mascara 300,000 ang champion taho. Ang sakwa niya, ang sa dance parade sa arena competition, what time na start? Ang aton nga street dance will start at 1 p.m. sa RCBC Rizal nga area. Jump off na sila and gina-expect na di sila nga maabot sa aton paglaon mga around 3 o'clock. So after sinadri sila ma-perform sa ilang final lagi mo na nang sa arena competition nila. Open to all ang Paglaom Sports Complex. Ang aton nga sa upper box sa aton grandstand it's open to all no. So first come first serve, we will open the gates by 10 a.m. And then we are still waiting for the PSG kung may pag-iban na portion na we can accommodate man sa aton nga general public da. At the president is coming. We are expecting the president to arrive Sa gate sa street na sa yes mo na gina-expect na mo na 23rd. sa speech dire? Yes. Oo. Kung maabot gid nga na sure na nila kaya hindi pa kami wala pa fixed schedule si Mr. President pero tiko diri gid na di amo nga medyo gina-target kadiri siya padto. Sinong VIP sa Electric Mascara kag sinong VIPs diri? Sa aton nga Electric Mascara, sila Bello, nila, may mga artist actually sila ni Sir Georgie nga dito no for the Electric Mascara and then sila Pops Fernandez mga ibang nga artista nga maabot no and then senators si VP ginawait man namon kung maabot si VP on the 23rd. Sa security, how is it? Meeting pa kami Ma'am Dal no with the security to finalize kiti subong pa lang maabot ang PSG ni BBM. But how can you assure Yes, nagdugdugang nag-deploy pag sila additional police aton nga because maskara naton do mga more than 1,000 I think idugang nila i-deploy. We're gearing towards the highlight. So how would you sum up the previous activities of the Mascara? So far we're grateful na positive ang outcome no especially sa ato na Mascara Olympics no sa first week and then the trade fair happy man ang mga nag-join sa aton trade fair sa Robinsons sa aton SM and then the panaad naton. So happy gid kami and kaluyan nga the past todo ka okay man ang tiyempo kung magulan siya kagabihon lang or kaagahon so Momoan? Bumupuan sa actually Pero halos Presidential 10% Security Group. na. Yes, kaya ang Presidential Security Group, yari na Sari ng PSG, piho na. Gani man. So, tiyan mo na lang na, it's either tomorrow, 21, 22, 23, sunod sa tatlo kadlaw. Kung iwan talang ate, wala hindi magbundak ang ulan? Gani man, no. Ang ginapreparahan gid ang 23 nga matanaw ang presidente takag pwede mahimo siya mag-speech no dira sa bala mismo sa grandstand dito sa Paglaom Sports Complex. Amo nang ginapreparahan. No? That's why nga syempre signal jamming, strict vote, that's very normal. Basta ara gani ato ni presidente bumbupos. So, sabay man akon sabahin sang siniprabuton ang Lunes siya may opisina gid ya. So far wala man announcement bubupos. Kasi kibuton ng tabla surprise bala ni Mayor Benitez lang ati are ng presidente approve na no daw mo na kung gina-style nila ko isa mo. So tanawon ta pero so far. Pero so far wala pa announcement regarding that. Bumupons. But we'll see. Ako may ala man giti ipahibalo naton pa sa aton iyang mga kauturan basta may sang confirmation. But so far wala pa bumupons. So it's until Monday lang gid ang celebration sa Mascara Festival, no? Okay. So bumupons amo ni so far ang update report naton ni madulong para sa pagpangalagad sa zona libre ini si Bombo and Sindul Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kabomboan, Sindol Sorilla.
Ti kung makasiling kita 100%, no, to pipiho na no, kamabot ato sa nga presidente. Samo naman ni ang dako operparan sa aton nga mga kapulisan. Ti kita mo nagdugang persa. Ang aton sa mga kapulisan ya makabanan diri kay ti maabot si President Marcos mo. Kung matabo, no, daw second yan na ini nga pagbalik kay ti sang eleksyon nakakadto na ni sila, no, nakarally sila dira sa may bahin sa area sang reclamation, no, kagibansagan ganito nga wala sang tawo. Ang numero 1 gito magmulay, no, ang mga makileni, no, nga wala sang tawo pero do nakibot kita nga nagdaog bansa. So sa sining nga Mascara Festival celebration first time niya, no, nga makabalik diri, no, sa amo ko makakadto diri sa bahin sa syudad ya sang Bacolod, no. So para nga mag-witness man, no, sang selebrasyon ya sang Mascara. No, tilang tawa naton ini, no, kay ti upod sa First Family, First Lady, no, sa event ya mismo gid, no. I'm sure nga ti magdugay ang presidente diri, no, after yung aguro speech ti malakat man na. Lupad balik man sa bahin sang Malacanang, no. So ti sa part sa mga kapulisan ta preparahan ta naman ini basi may mga lightning rally nga matabo dira, no, nga may mga grupo nga makasulod, no, sa bahin sang Paglaom Sports Complex ya mismo, no, kag magkwandira, no, sininggitan blag Olympiada. Kaya mo ginakausa ti freedom of expression ina, no, sa aton sa ring makauturan sa tagsa sa aton, ano, pero ti ibutang tamas duga man ato panugyan kay ti basi malain pamlabutan nyo sa ko basi sa prisuhan man kamo ya, no, mag-celebrar o prisuhan kamo mag-celebrar sang Mascara. Ibutang ta sa lugar, no, kay ti pwede man ta iya makabuhis out sang gusto ta, no, nga bisan wala ang ato presidente. So laban-laban sa diri, no, ati amo mas Japon every time magbisita diri sa tuwa na yung previous administration, no, from Silay, no, airport naga-chopper na padulong diri sa bahin sang kwan, no, sa old airport sa mga siguro dira gina mahugpa, no, or mabaylan siya depende, no, hindi pa man ma-discuss gid ya makabang kung anong plano kay kibot lang tas na, no. Kag ti kun halinda sa old airport padulong sa bahin sang Paglaom Sports Complex ti lapit man lang. Baylan naman say or pwede man sa hugpa no, sabay sa Paglaom Sports Complex ang chopper, no, sa ato sa presidente. Pero I think kuno ang talisa ay ang kwan blas ang pamilya Yanson, no, ti grabe man no, ang pamilya Yanson nagadikit man sa administrasyon, no. Amo ning obra nila mo, no, dikit sa administrasyon kati basi man kun kwanan bla ng halitan sang administrasyon ilang negosyo bagay ti legal man na, no, galing kati ila ipapapil naman lang na, no, ang ilang ginobra basta bagong presidente, no. So si Vice President Sara Duterte Carpio basi magkadto man kaya mo ning konfirmasyon tuligad mo ti iniiya, no, padayaw ni dayon niya ni Mayor Benitez, no, nga makaabot ni presidente ko sa bagay ti kuan man nimo, no, daw tumalagsahon na ning batunon sang presidente ang imbitasyon, o ka magakadto siya pero ti ini gusto taman ning iparabuot sa siring administrasyon, no, sa diri makabanan ang ining kwan bala, no, mga concern naton diri concern sang mga Bacolod nun, no, kasi dapat makalabuot gini sa aton nga presidente. Ti una bes amo ning ginaano kolegan nga ti duway gid nag-ayo si Mayor Benitez nga pangayo sang declaration dito sa bahin sang palasyo sa Malacanang ang hang Lunes bla within sa Bacolod lay declare nga holiday sa 24 kay medyo kapoy na iya, no. Ti ko sa bagay kung nagakanugon ka mo, no, sang duty sa isa ka adlaw ti okay man lang na. Ti sino man sa abi ang makwan, sino man ang budlayan, siyempre kamo manda, no, especially sa part ya sang government center naton nga tanan dira, no, nagatrabaho man, no, tanan dira nagagiho, no, para sa celebration o para sa maayo nga outcome sang celebration sa Mascara Festival. No, pabor man na sa inyo day, no, kay ti simpo sa parang himos na, no, sa Domingo sang gabi may merrymaking pa, may sinaot pa, may sinadya pa, may mabanda pa, no. So hindi kay malipod nga kapoy ang tanan sa aton. Pero who knows, basi kibuton lang kita, no, nga mag-confirm to si President Marcos Inhote kabi ni Mayor Benitez nga kung pwede
no, ma-holiday sa Lunes, ti approve so ti daw damo man malipais na, di ba? No, sa aton man sa nga mga kauturan sa aton nga mga bakulod non. No, pero event ini sa bakulod No, event ini sa bakulod no. So dapat involved to man ang aton mga official Kaya daw kita sang tarpulin ng pagwa sa Government Center, no, nga ara si Vice Mayor Elcid Familiaran, ara si Congressman Greg Asataya nga nagapang-invite sang maskara, no? Ara abing mga set of city councilors naton. Daw kung baga daw nag-self-serving si Mayor Benitez. Ang iya binutang sa tarpaulin ang bata niya nga mayor sa Victorias. Kagimbutang niya pa ang presidente sa Association of Chief Executives. Tiyan mo na niya, padayaw porsyon. Instead nga, kung gusto mo na malabing hindi na mamalisyahan dira, tani pinamutang mo, tani pating aton nga gobernador no? Sang probinsya, sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Pumutang mo na tanan, no? Kahit isa naman lang tasubong mo. Kaya mo ni ang administrasyon nga do nag-isa ko no sa Negros Occidental, which is nga kanami man, no? Ang tawon nga nag-isa, no? So may dadaya makasiling ko yan, may change na. Kay ginaupod ang probinsya sa event sa bahin niya sa maskara. Kag probinsya nga event sa panaadop doon man, no, ang Bacolod, siyempre ginaupod mo ng Bacolod kay may booth man da mo. Ang Bacolod sa Panaad Park and Stadium. No, so mula na, no, hindi lang ta magpadayaw no, nga silingti daw i-recognize gid ba lang ati bata ko di mayor sa Victoria City, no, nga daw ay magani na mas nga anak nga klase ka mayor, no, ubra ito papapil lang to sa kuno sa Victorias kag post sa social media. No, so presidente ni sa sang Association of Chief Executives, no, sa probinsya sa Negros Occidental, pero kabalo na kamo kung ano magkakalanabo sa masunod nga eleksyon, no, na may mapagbago mo, no. So laban-laban bata ini kuno mapadlagan bisi gobernador. Ti daog man na Japon. Hindi ko magambal nga perdi no. Daog man na Japon, no. Pagtapos ang term ni Governor Bong Lacson, daw siya na ni mabulos bilang gobernador. Kabalo ka mo, no? Meaning to say, bandaya nga naghahanap lang da nga mag-gobernador, why gikamot sansa. Pero ba di sabahin sang Bacolod? Di laban-laban matapos ba ng term ni Mayor Benitez, no? Dari sa Bacolod, in 9 years, 3 terms, no? Di may posibilidad nga basi mabulos man ang iya sining asawa, no? Or ang iya sining utod. Kaya ng utod ya, pati ko, do may balay na da sa sudad sang Silay, kadodira na sa kuno nagprestro, kay sa sunod ng eleksyon, ma-mayor sa sudad sang Silay. Ay, di paano na naihabing makaserbisyo da ang mga Silay nun, gidya nga tuod-tuod, no? Nga hindi ba nga pangayaw, kag hindi badyaw? Di mo na nagling plano, Mayor Judith Gallego, may kontra ka na sa 2025. Huwag ka pa na nag-isa katuig sa pwesto, Mayor, no? Ara na ginistoryahan ang kontra mo. Puwerte, no? Sige no? Pero panilagan, tani kapipila pagkikita ki-issue ka talaga yun after sa maskara. No? So, ang ining pag-inulhot sa mga sugalan, dari sa sudad sa Bacolod, ambot ko na no ang reaksyon sini sa aton ni mga kasimbahanan, no? Nga mismo ang kapitalista sini si Mayor Alfredo Benitez ko, no? Ang mayor man sang sudad sa Bacolod, sige. Going back, to restaurant na patapos maskara. Areo, no? Gusto tayo ipaklaro sa bahin sa Bacolod Home Foundation, no, nga ang ining selebrasyon sa maskara updan naton ini tanan-tanan, no. So amo na say pangayo ma'am kay naga-live kita, may mga equipments kita, may mga technician kita, no, may mga reporters kita nga ma-report, no, sa during sang maskara gid mismo, no, kung pwede hindi nyo sagad ka ipit ang media, no. Tinga pila gid gani, no, may bisan butang ta mag-apat ka media abi sa isa ka apat ka personnel, no, sa isa ka estasyon abi sang radyo, tatlo man estasyon di nga tao do medyo kwangit, no. Bansa may ara man mga station like sa AM dominant gid abi ti amo na yung Bombo Radio, no. So ti banda daw okay man lang nang ara sa i-recognize man kay ti daw gaparo pakilala man sila. No, so ti butangan mo da imo iya duwa isa ka personnel, anong gwa tas na? O, may equipments kita, may mga kamera man tayong aton, may mga technical team man kita yung aton, tapos di mo na control na po siya. Kung isabla daw na nakibot kita kung nga mo ini, abot sino ning tarpulano nga nag-take sa likod nila da? O
Or base sa festival director magiging mismong problema, no? Kamanti daw buguanon lang siya pero daw makapila naman sa kabises nga nagamaskara diri, no? Kagbalaan niya gid na ang coverage sa media da, no? So na for free lang na. No, ka coverage naton, why tayo demand sang bayad sina kay ting aton serbisyuhan sina, no, worldwide man. Aton nga mga followers sa digital platform, no, kag sa on air. So kanami sinaiya mo, no? Kanami sinaiya. So hindi tayo gusto lang yan, hindi lang talaya luyag. No, kadaw kurukonturon nga daw asip nga daw kamo dira iya ang kwan, no, kamo dira ang hari. Oh. Pero man natabo sa coronation bla. Coronation night sa maskara, no? Ang media to nga baka cover gin control na to, isa lang kabilog ang gin allowed nyo to. Pero ang mabisita nyo ang outside sa probinsya, hindi man nagani mabakulod nun, no? Okay lang kung magdinamo, magdinusina to. No? Isabla daw ka wala tupa ang klase ka. Magamunis niya kapalpakan ini mo. Oh, kapalpakan ni. Oh, so ang isa kuno sa utok-utok to sa coronation na ito, ang nagapro pakilalaman nga kuno siya ang in charge sa Bacolod Miss Mascara. Oh, ti aton ayo sana kung siya gid man ti kung pwede be. Buin-buinan mong fat sa lawas mo da be. No, para ka daw makamarasmas ka man. Iguro epekto sang perte nga pat sang lawas mo, no? Nagahana ka plang gatikang nga uyog na lawas mo. Buisit maning classic kuan ni ay, no? Coordinator musne, no? Nablado di ta gusto. Tingin na showcase ta ini. Tara abilidad ina sa Bacolod nun hasta sa Binibining Pilipinas Universe, Binibining Pilipinas, no? Pageant night. Oh, hasta gati basi mag Miss Universe ano pa ni ang aton nga Miss Mascara si Cara Villarosa. Ano na pala, no? So, di mo ito ginadayaw ito kapo, pero galing hindi talang nalainan, kaya ti pati medyaging control nila. Pero ang sa sino mo kuntadto to, kay kuno, free admission, pero na nagtag sa ticket, no? Free admission, pero nagtag sa ticket, kakula ticket, hindi magsulod. Anong logic man? Balaw kayong free admission? Tiyan mo man niyo, no? Sa highlight sa 23, dira sa Palgaong Sports Complex, no? Ang ginimo nila subong, ginipit man nila media, no? Tanong ba yung aton da? O, ti kung kamo mo lang gid abi, no? Okay, kung makasarang mo lang kamo, inyo na lang na eh. Okay, malang sa amon, hindi kami naka-cover. Dati lang taon tayo, no? Kung kasalig ka mo, nga damo ka mo followers, kag makuha nyo na sa digital platform, no? Ti inyo na lang na, no? Pero nga aton lang sa nadra bla, no? Gati hindi sila nga ang ining obligasyon di mo bra sa isa ka tawo, 2, 3, 4 o kung 5 ka tawo. Ti niya pagkutulong mo duwa. Talang butang mo duwa to ti 2 ka reporter. Makover to bulos-bulos. Sino ma technician to, sino ma nabla. Ti sino mabulos sa ila da 17 ka barangay makumpit. Magsugod ka launam tapos the most guro alas 8 gabi na. No? Matapos ti ang gutom ang kapoy da, ti hindi ka na magbuslanay da. No? Nabla. Hambal ka mo kung daw kapigaw sa inyo, kung daw di mukbalo, kay ipaseminar tak mo kilala ta. No? Tani nang unsiho, mga kabuda, kung ano gid ang dako nga papel, media has a big role, no? Sa doon makabanan sa city event mismo, coverage. No? Kay ti makabulig man kita baligya sa turismo sa syudad, sang Bacolod. Outside the world, no? Outside the Bacolod, outside the world. Outside Bacolod, no? The whole world, no? Pwede ginaton niya masukay sa pabugalta. No? Di ba way kami sila nga pangayo sang kredito, no? Hambaw ko ba tinalantaw na mo to sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. No? Ang amon niya for free, no? Part sa among corporate social responsibility, no? Kay ti amo na yung nakaandan sang tanan, i-cover ta. Ipagwaon ta sa Facebook. Sang Bombo Radio Bacolod. Hindi lang kamo da mag-ininto. Kay gwa sinokta na kita magtapos ang Mascara Festival. No? So, mula nabla, due tayong respeto. So, short saying, ati, kung gusto niyo respetuhon, no, parespeto kamo. Nabla, no? Why na taya, why ta siling subong ita, takunta kung ano. No? Kung may mga sala, sawayon, komentaryuhan, no? Galing ko isa, iban daw sala pang pa-insende, nga mamensionaran lang ang pangalan sang mayor nila di daw, mga binget nga kuring. Kagabi, ito daw may nag-comment naman to. Ti para sa imo, kung nami, matsag mo, nga ang ginabutang blandras, tarpulin, bata sang mayor, kag wala ni isa sa opisyal sa syudad sa Bacolod, wala vice mayor, wala congressman, kung okay sa imo, ti imo na iya. Pero para sa amon, hindi na yung okay.
No? Kay nga, ti nagaugyon man bla ka mo di. Oh, gwa na karon malisyahan naman yan sa iban nga tawo. Nga ti way ka buga hinisugot di, way ka mo tiluhog, way ka mo isa hindi ka mo isa kalasalan. Bagay ni sa mga reklamo pang tuslokon ara sa alan bla nga kwayan. Mula na pero ti batsyag na sakit no, update man na. 7 minutos sa kaligan sa takta alas 8 sa gabi, no? So, muning na mga nanotisyahan sinin naton, ti kwa na, no? Daw kumbaga, o kung hindi na makaagi, guro sang kastigo militar, kag latigo, ikog pagi, guro di na magmalanton yung mga yudipato ni. O, sige, balik tayo sa ato sa rin pagpalagad sa time, i-check na to report ni Bombo Grace Len Lobaton. Aray sa matkalugtasan, no? Ang national governmenta, no? Especially sa sektor sa agrikultura, no? So, subok at simpo daw, inatamay kita iyang mga farmers, kabataan sang farmers, no? Nga naga-engage sang rice production, no? Di tanan, ari na diri sa rural areas, no? Obra sa construction, obra sa call center, tanan, no? Do pilang balag na lang makita naton di nga naga-engage sa rice production, no? Inapang baligya ang duta, no? Kay ti ipliti ni Toto, makadto sa luwas sa pungsod dito obra, hindi na ma-engage sa nadra. Kabalo kamo sa aton nga mga kauturan, ang agriculture, no? Is considered as kuan man na, no? Amo na ang kumbaga dalangpan sang tiyan, no? Sang mga pumulong Pilipinon. Dira nakasalalay without our farmers, no? Hindi kita mabuhi. That's why gina-promote na gini ang pag-engage naton sa agricultural farming, no? Tiyo, season sang harvest season sang humay, no? Subong. Ti ang ginapunto naman naton dire nga ang mga ginaproduktong humay sa mga farmers dolos pangayoon, no? Kulos pa lang kuway tag-ulikid, no? Kuway pagpalangga ang mga mangunguma naton sa aton sining isig kapareho, no? Hindi na sila ma-engage sa rice production. No? Di ba? O ti galing gwa subong yo kulang na lang ti pangayoon, no? Ang presyo. At paano na makabawi ang farmers na? Kaysa presyo pa lang sa pestisidyo, presyo pa lang sa abono, no? Ginatagaliog ka na. Tapos pag-ani mo ya gali ti dolos pa pangayoon. Oh. Tingaway ka mo action taken sa mga traders na nag-hoard sa bugasaw. O, ini naton ma-insendihan. Kung balang nagakampanya, git seryoso, ang gobyerno, sabahin niya makabanansang aton siring sektor sa agrikultura. O, diin gid bala padulong ang aton siring direksyon. O, presidente ang nagapamuno sang DA subong. Check nato report ni Bombo Grace Len Lobaton sa interview sa National Food Authority. NFA, diri sa bahin sa Negros Occidental. Bombo Grace, report please come in. Yes, Bombo Paul. So, isang cash, tinatawag as farmer, yung masigit kagigyan ang obramo, no? Maagatan mo ikaw. Kag mag-harvest, bisan pa kadamo sa katubang mga circumstances, ba? Bumukon, no? So, subong kay nag-sugod na makita ganit sa milling season. No? So, ang aton sini nga mga farmers bida naman diri, pero kay niara lang sang magbalang dili na balanse, no? So, according mo po sa manager sa National Food Authority nga si Sir Epifanio Costa diri sa NFA Negros Occidental, mo po nga hindi matuod nga wala sila gabakal sang bugas sa mga sa mga hindi lang membro ka co-op. So, continue ang magbaligya sa ila regardless membro man siya ka co-op, membro man siya ka organization. Bugas na siya kung humay? Humay na siya pabupon. Humay na, humay. Oh, okay. Individual farmers, no? Iti mabugas na sa karokoy, pagaling mo na mo. Oo. Okay. Oh? Go ahead, Bombo Grace, gadula-dula ka. Yes. Ngita na nami nga pwesto, no? Bombo Grace, isabi ka com niya ton, no? Isa na ka communication, utda na.
Kung sa balo ka mo, ining globe ni daw kwa ni, halin pa ligad ang tinunto niya, no? Daw hindi mensindihan. So kung sa madula ang signal, no? Kung sa maaraman, otro man ni ang isa pagid ni ka telcos niya mo man, no? Di blado ay ka man pilian sila di kay do puro mapalpak ang serbisyo nila. Okay. Sige, sa piya kita nga kumaagi kung daw okay to. So may lipdan lang ya sang dingding, chef, no? Ang signal sang globe, lipdan ya sang dingding, dula na mo. Grabe, no? Sige. Balikan tabi sa isa ni nagbalhin ka to. Bobo Grace? Yes, so po, okay na? Okay na, no? Oo, loud and clear. Aboy na Okay, lang man. ng isa mo ka SIM card, Oo. Sige. So, go ahead. Going back kita diri no sa bahin sang status sa mga farmers diri kag sa rice production naton. So according sa kay Sir Casco o kay Sir Ifapanyo Casco sa National Food Authority head na siya sa Negros Occidental nga NFA Pons nga ang aton sini nga supply diri gani sa Negros Occidental nag-visit siya. No? So hindi lang galing magkabalaka atong sini nga mga kauturan kay wala man sang food shortage kay nagapangayo kita augmentation sa panay momopons kay ang rason diri sa kadako nga factor nga naga-focus kita sa sugarcane plantation or sa sugar sa aton diri no kay may dako kita nga problema sa sugar so wala natuunan sang pagtamod ining sa bahin naman niya sang rice no o kon palay no kagati muna kung pagaling natin yung rice na panawag no so ang aton sini nga mga farmers buwapons mas bentahan ni sa ila kay nagmahal ni ang kilo sang palay mga 19 pesos na ni siya nung gidiri ang dry and or clean and dry palay buwapons no kay safe ni siya no ang iya bala nga level sa storage bala no pamo na iyang gina tuunan basta nako gid ang pagtamod sa wet palay nga although may ara man sang gabakal gid sang dako bala nga pahin or dako nga ginabakal Manila sa wet palay. Volume, no? Yes, so dako nga volume kumbaga. So ang diri sa aton 19 pesos mo posible sa kapanubo kag problema kita sa pilaman ka mga tempo nga nag-agi nga mga farmers taga panghakroy sa low buying price of the grain pons. So amo na ang aging 19 pesos nila kag pang inganyo bala kumbaga nga magtrayon sila sa ilang obra as farmers. So ang iya ka NFA kabalo kita mo pons ang ila sining purpose is to secure bala ang aton sining food no nagabakal sila sang mga grains sa aton sining mga farmers kay mo nang ba kagina nga ini na matuod ang inahambal sang iban nga ang mga nagabaligya bala nga India members sang co-op wala ginabakal so kung qualified ang imo sining ginabaligya palay kay may percentage na mga pons mo no nga dapat amo nang imo nga ginabaligya so baklo nila pag wala sila ginapili okay para nga minsan nga qualified nga amo nang ginabaligya nga klase sang palay no ti makaganar gid sa mga pons especially aton sining mga gadmay nga mga farmers so ang sa number ko kanina nga deficit diri ang Negros Occidental. So ginatingwaan pons nga madula ini as they will act independently siguro medyo malugay-lugayan pa basi mga dasod pa tinuig yung pons kay ti subong tanambal ko ga salig kita sa augmentation halin sa panay diri daan sa Negros Occidental as nagka-focus kita sa sugar nga dako gid ang aton sining
nga mga duta bala nga ginatamdan niya katubo so ang palay yung napabayan so amo lang ng problema naton no kag ang sa mga support no nagikan sa LGU Bombopongs man sa gihapon but may ara lang mga farmers bala nga do napabayan siguro si possibly man pag-comply bala sa mga requirements. Halimbawa, abi sa paghatag sa binhi bala, sa libre nga binhi sa mga farmers ta, ara man sa gihapon. Kay ang mabulig lang ila ka NFA is nga the time nga makaharvest sila, so tibaklon lang ya ka NFA bumapon. Mga pons, matian pa lang tahayag no, sang head or manager sa National Food Authority here in Negros Occidental, si Sir Epifanio Castro. Koska Costa ni siya, no? Okay. Actually, ang NSB, nagabakal sang palay. Oo. Clean and dry. That is mandated by our clean and dry na 14% MSC and then malimsyon na sa with 95% purity. Naman sa tawag ng clean and dry. That is the standard yung buying sang quality sang NSA. Sang nagabakal ini sa tanan ang gusto magbalik especially farmers kag mga cooperative farmers organ at wala kami sa bakal. Okay. So, unfortunately subong ang prevailing price sa with palay that is ex-freezer is 17 pesos. No? In which nga favorable sa mga farmers na daw okay pa siya nga favorable pa sa sa mga traders o sa mga millers nga presyo compare sa NSE. Pala mo ang 19 pesos ang NSE clean and dry na siya, ma'am. At sabihin invest na dinalagas ito isang pesos na taasa nila para makakapsyon man sila sang palay. Invest na favorable sa ating farmers. Kung 17 pesos ang palay, that is ginansya gina ma-maximize pa sa kwan. Inis na high ang farmers is higher pa sa panay. Ang panay subong 15, 16 lang eh. So inis nga ang diri sa Negros kung deficit area kag ginakulang nga ato production versus sa ato consumption. That's why taas-taasin natin na farm. Pero wala kami nagalimit sa mga farmers sa pagbakal. Always 22 hours. Kaya kinahanglan sa NSE ang palay para sa 2-hour buffer stock na mandate. Accommodate yun naman ng individual, farmers, cooperatives, and farmers organization. Accommodate yun naman. Oo. Ang farmers, may mga support na nasa from other in-line agencies, sa DE, sa DAR, sa mga financial institution na kunara na sa amon, sa marketing, sa mga panalang kami, dira kami sa phase of activities ng farmers sa marketing amo na nga pagbakal na lang sila sang presyo nga palay. Ang support price ng itawag mo kung specific that is a 19 pesos is government support price sa 19 pesos amo na ang ginabasihan sa tanan ng presyo na dapat hindi na sila magpanugo daw pandrang daw tawag kasi na nga standard na siya nga support na computed na presyo sa national government na hindi na ang farmers hindi na masyerte basta may 19 pesos. Always 19 pesos sila. Kaya kung magdubo sa 19 pesos na nga itong palapay, that is the indirect support ng NSE. So the research sa aton sa Negros kay man mo dong mayari ka diri problema sa production sakto? Yes, ma'am. Oo. Actually, ma'am, ang Negros is the pesos, ma'am, versus consumption na the pesos. Ito lang nga ito versus sa panamo na-augment ito na area. Anong factor? Anong factor, sir, nga additive kita diri, sir? Ang pagpili mostly ang aton kwandila na farming is nagko-consider sa sugar no? Okay. Dako nga portion gid ang naging kaon sa aton sa sugar sa tubo. So ang aton na palay is diri lang nagko sa southern area naton sa
mga mountainous area niya. Bilis kita ako niya Catholic na kita. Oo. So, kay tungod deficit kita din, sir, ang pricing niya, kamusta man di? Ako rin pricing man wala nagkapan daw. Wala siya problema. Wala man siya problema. Bakit may man nagasulod man, nag-augment pa lang ang commercial rice ta. So, far daw ako, kaya sa daw kampante kita nga wala siyang shortage sa commercial rice. Sa pag-monitor, sir, sa kada LGU, diri sa Negros Occidental, sir, nga magbaka sila kung isang palay, pero tigil ka mahal? Sa magbakal sila sa palay, pero tigil ka mahal. Dapat siguro ako sa atong farmers, kasi ma-maximize ka nila. Ma-maximize sila nilang ilang mas advantage sila sa ila kasi ang palay nila mahal pagtakal. No? Mahal. So, ang mga hinakuha ta sir nga palay kay deficit ta sa panay na tananhalin o kung may iban pagid nga ginagikanan sa supply. Basta ang supply dapat sa rice ma'am nag-augment sa ng panay, and then ang iban diri man ta massive ban ang campaign among diri sa amon ng activities diri sa NFA sa Negros. Pag may nakakuha man ta sa iban nga hindi na malakot sa mga traders na nagpan sa mga iban ng mga commercial millers na mga sektor, no? So we are conducting a massive procurement, palay procurement, especially harvest time. Anyway, ang roles ng NFA naman, ma'am, is to maintain a buffer stock. So, naman ang try din namon nga ma-assume manamon ang amon nga target. Sir, say mo, mga sando sa maka-act independently nung wala kita kuha isang augmentation sa iban, sir? As long ang plan, ang Negros Occidental, mag-consilig nila. Dako ang i-percentage nila na mag-plan sila sa rice sa sugar. So, amat-amat ang gradual, amat-amat ang rice official. Sa sugar pa wala pa kita ka sa sugar alam mo most bigger sa nila sa Negros doon nag-concentrate kita pero gusto na mga natin sa sugar kasi pala sugar na province. Sige sir, anong himo nga katapusan nga mensahe sir diri sa atong mga kauturan nabi? I encourage sa mga farmers na in our buffer stock to intended para sa aton hindi tabang gini pangayo, no, ang kalamit let's participate with our palay procurement activities by filling this hindi lang tanan kapila ka porsyento lang ma'am ng mga production nila sa NFA para manaasa po na may may natawag pala nga makwan man nato ng aton mandate, and then ang masiguro man nato our food security ma-attend po niya ang Negros Occidental hindi man magpangayo pa sa Panay area. Let's try and let's cooperate and let's participate, especially sa mga farmers and individual farmers organization, and farmers cooperative. Let's help government to attain that purpose. Ito lang purpose natin, food security. Yes. Will encourage farmers to participate. So may deficit kita sa rice production diri sa Western Visayas. Yes, mabapol sa Negros Occidental. Negros Occidental, mabapol. So bago mo lang abing lapad nga mga naton nga engage sa rice production, Valladolid, no, and the rest, no, Bombo Grace. Makita ta na, magbisita ta sa Valladolid. Makita mo nga sa Santalan. Time na abin sa Nigaran man. Oo. So, amo na siya, mabapol. So, hindi na magreklamo danay, bala. Ang iban, nga tungod ka mahal. 17 pesos kada kilo?
17 pesos Ang raw na, ang raw? Yes, dason baligya sa NFA do 19. I think mga pons mo na sa minister. Why not choice ang mga farmers na naton pag harvest na why direkta na dayon bakal bisan sinulang ay makadto bisan sa mga traders bakal dayon baligya na dayon no managay ato sa NFA dapat sila na ang mabantay sa sila ang mabakal gobyerno ang mabakal sa farmers hindi pagkasalig sa mga traders kay balo ka ini mga traders may mga ginahampang man nga hindi amo nag-evolve sila mo into worse bala nga gakapektuhan niya ang agad sa puno no mga farmers yung magtanim hindi biro ang tanim di biro maghapon na kayo ko hindi naman makatayo hindi makatayo di makaupo oo di maluoy kita sa mga farmers sa kay dutay na lang gid sila daw haluson pangayoon na lang ni gani kay ay na ni sila ginansya kay perdi na ni sila sa abono kag sa presyo sa mga pestisidyo. Yes po sa dugang pa dapat ang procurement pala nga tawag no dako-dakoon pagkid kay siyempre ang bugas yan dapat madula sa lamisa no muna galing diri sa Negros deficit kita di wala ka balo kung san-o na lift up bala. Ang importante subong sa guron tanim mga farmers especially engaged sa rice production kay kung kan-o na ganing madula sa lamisa mudlo gin matata. Magbata ko po bisan kan-on lang wala sudan batuan butangan tala na asin kag tubig nga kumainit kan-on na busog na ta. Yes, mga Pinoy pa kita mga Ilonggo po bato tadaya ta asin na sudan wala kay tiway ta na ginabalikid din mabot 5 adlaw gangasala ning aton administrasyon sa food security pero wani sa kinsindi ko ano gayud tutuod na batyagan sang aton nga mga farmers. Amugel babapon. So kabay pa nga masolusyonan man bisan patuod wala sang food shortage direte uson ta nga mag-amo na hindi na pwede. Okay. Sige. Yes. Salamat Bombo Grace. Yes mga pons. Ini si Bombo Grace din naman ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige. Salamat sa patrol. Bombo Grace din naman ito. Interview sa National Food Authority. NFA Negros Occidental. Amo na, no? So, ang agriculture, muna man sila. Hindi nga sila nga ang gasolina, ang gasolina, mula na daw domino effect na magtaas yung gasolina, taas tanan. Pero ang agriculture, no? Backbone gina sa aton ekonomiya. Kay tanan ara na dira, no? So nakakamis, no? Nga mag-star sa uma, no? Ngati tanan hindi mo na pagbaklon kapayas, kalabasa, kamuti daon sang kamuti, no? Tugabang, tanan nga ba o tanon ara da pitsay. Ini kani magbakal ba sa pisan kala magtanom. Pero pag abot mo sa syudad, sa Banwa, no, ang presyo no, perte na kamahal. So that's why hindi nato ng pabayaan ng agriculture, no? Damo kita mga idle land, no? Kung basihan naton, kung liwaton, ibalik ta naman to pila ka mga research tanging patagan sa una, mga idle land meaning to sinawa ilang lang natandog, no? Nga pwede ginaton iya matandog, no? Convert into kutamnan tada sang pitsada kunano, talong, no? Mga patula, mga vines na, no? Tanan nga pwede naton iya ma-utilize mga kabayan. Ti ginapabayaan tam lang. Ti subo pa iban nga mga kwanaton, iban nga mga idle land naton gina-convert pa into mga subdivisions. Sa muna ang masubo, no? Nga babot simpo ay na taya, no? Masalig na lang kita sa merkado, no? Nga reklamo man tagani sang kamahal, sang presyo iya sang mga balaklon. Especially, no? Ang rice production, no, dapat nga hindi inato na pagdulaon. Di galing kay gobyerno ta subong, no, dedma. Kag isa pa ti torpe nga daw ay nakabatsyag sa ano ang pagpamudlay sa mga farmers naton para nga lang ati may baklon kita nga bugas sa merkado. Anyway, kung di na ta magsalig sa importation kag i-support naton ang with our own, no, tangkilikin ang sariling atin, pwede kita mabuhi ang mga rice sufficient kita. For how many years na nga rice sufficient yung sa Visayas, no? Kung tutukan lang. No? Dira bala i-focus ang programa. Pero ano mo nang mga mga pagbutang mo sang budget na sa mga
pagpaobradalan kay laban mas kickback na gani. Mga substandard pang materials, i-focus bala sa agrikultura, tagaid ako ka budget sa agrikultura, o lang tawon ta, no? Kay kanami bilang batsagon, no? Kag kanami iyang panumdumon nga ang mga farmers na ginatagaan tong honor. Kag ang agrikultura tagaan sang dako nga pagtamod sang administrasyon. Presidente na ganing head sang agriculture ta pero daw ay man Japon, no? Mga issues man dito, kontrobersiya dito. Yun, natawabla, no? Agriculture, that includes livestock, poultry, no? Vegetables, no? Tanan, no? Crops, Pilipinas, hindi madulaan supplies, hindi magutman ang Pilipino kung ginatagan ng ini makabanan sang pagtamod sang aton nga gobyerno. Tanan subong kapakapos na malang kagti. Siyempre, no, daw ginapabayaan na lang. Wala na ginadisiplina. That's why nga nakasadsan babatasan sa mga traders nga naga-hoard sang bugas. Nagakumpra to sa mga farmers sa mga bukid tong lugar, no? Barato. Instead nga gobyerno ang bakal sini kay baligya man Japon sa mga Pilipino barato. Pabayaan tang traders sa makabakal to barato baligya mahal. Di sinong perde kundi kita. 32 minutos sa kaligad sa taknang rason sa gabi Balikanta. Report ni Bombo Dennis Rebica, report ni Bombo Cherry Santillan. Sa aton nga pagparaga distoryahan ta ang Mayo niya, no? Nga balita sa Kapitolyo kay makabaton insentibo ang mga empleyado sa Kapitolyo sa Disyembre. May konfirmasyon diri sa attorney Refrando Diaz ato provincial administrator sa probinsya sa Negros Occidental. Balikanta pagkatapos kinamang sini. Standby. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano sa aton sa ring pagwalagan, 45 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi. This time, Secretary for the Bombo Dennis Rubicon. Koneksyon sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, maayong gabi, please come in. Bumupon sa mga provincial capital employees sa mabot nga Desyembre ang hindi na makabaton sining inatawag nga IBES o kon incentive benefits for exemplary services. Positive dumantas ang ligad isa ini sa mga benepisyo no nga ilan na baton abe bumupon so kay do last year the mga 6 pila to 60,000 tanan na mga bonuses ang mga empleyado sa provincial capital no lakip ding IBES ay lang CNAI collective negotiation agreement incentives ay la PEI performance enhanced incentives no
Bumpons ginatak diri ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga ining IBES na gan daw nagligad no gin disallow ini kuno sang kuwa Bumpons protinong dumanta previous pa administration ini nga mga insentibo yung ginhatag na isang provincial government sa aton nga mga provincial capital employee. Apang ti daw pila na kabes ko nga ginadalagin may mga notice ang COA nga ginadisalaw ini paghatag sa IBES. So this time desisyonan na lang sa aton nga provincial government nga hindi na maghatag sa IBES. Pero Bumpons kay last year ang IBES nga ato provincial capital employee is amoning 40,000 la. Plus another pa itong mga incentives doon naglabot to last year mga 60,000 ila na baton. Sa pag-Desembre, ikadako ini nga porsyon sa mga bonuses ng ato provincial capital employee. Pero, hindi naman sila nga kumong, hindi na sila pagtagaan sa IBES, mabuhinan ang ilang palabuton nga kayuhan. May ara gyapon Bumpons, no? But sila din nga ang item ng blinding incentive benefits for exemplary services, amo na ni ang hindi paghatag. Protection Law Attorney Diaz, nga pwede man naya ang amount dugang na lang no? Sa iban pa nga mga bonuses nga ginapanghatag man during holiday season para sa aton mga capital employees Bumpons. Pero so far why pa man gani magka-bungat gid si Attorney Diaz kati Oktubre pa man lang no? Kung pila gid ang kayuhan nga mabaton sa aton nga mga provincial capital employees pero sunod sa iya nga kung ano ang nabaton nila last December, ang mabaton na this December, hindi man maglayo gyapon, no? Sa ila doon naman niya bisiling daw apektado gid kay ang IBES ang wala, may ara pa man iban. Yes, kag pwede niya Bumpons kung ining amount abe, pwede mo niya ma-incorporate sa iban nga mga additional nga mga bonuses for the capital employees Bumpons. Ang item na blang IBES amo ning ginisallow. Sa local Diaz because pwede naman na madugang or ma-incorporate sa iba niya ginahatag ng mga benepisyo sa probinsya sa ating mga capital employees. Hindi man problema. Kay basta makibot kay matingala aton nga probinsya capital employees. Why na kami IBES? Kadakan sila porsyento Bumpons. Last year mga 40% mo. Hindi man na madula gyapon ang ina nga mga amount kung ini makabing incentives no benefits do ginakabing sa propose ginatag sa GIO sa exemplary performance or service sang mga empleyado. Kung sa do dako ini ginakuha sa savings mo po sa iya kay GIO abe ti suno kay Diaz hindi man problema kay pwede lang na madugang or ma-corporate sa iban nga mga bonuses sa aton nga provincial capital employees. Of course, ang dares nga mga bonuses dira, ang CNA, ang PEE, on PEI, ara nagyapon Bumpons siya. Depende kung napagin nga mga bonuses ang posibleng imando sa national government para sa aton mga government employee, yati ang probinsya handa nagyapon niya nga maghatag sa aton nga mga empleyado Bumpons. Pamatian tablang pagpayag ang eksplanasyon ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. Si Governor Bong Lacson always wants nga ang aton employees will receive additional bonus based on guidelines. Of course, that will be issued by Malacanang and the Civil Service Commission. So, ang iban to disallow, no? Si Gov nag-request na sa ako niya i-implement ng iyang pagpaiway, hindi na natin pagsigihon ang paghatag sang IBES kaya permilang tagay na disallow sang COA. Hindi siya klaro sa COA ang legal basis for that. So permit tagay na disallow. I thought for a while na di na disallow lang tong IBES because why na tayo aton nga PS naglapaw kita sa PS ceiling. So after nga na cure ta, na comply ta ang PS ceiling, sigit ang IBES.
only later on to receive again notices of disallowance. So I told Gov amuning rason, so sila nga, let's find other ways na lang makahatag sang bonuses without continuously or repeatedly receiving notice of disallowances sa aton COA. So I think amo man na iyang klaro kay Gov nga kung ano ang legal, kung ano ang ginasupport man sa COA nga valid nga mga benefits nga mahatag ta, amo na nang sigiyon ta. So pero kung may ara issues, may ara man sang disallowances, hindi na natin pagsigihon. Ati gina-appeal subong, but we will no longer continue that until the issue has been resolved. No? So whatever sa 2021 and prior years, sige na sa namon appeal so that ang Supreme Court can finally judge or adjudicate on the validity of the issuance or the granting of IBES. Pero kung ang Supreme Court magpabor sa aton, balikta naman si IBES. Court does not allow it, we will continue giving other benefits aside from we can find other ways of hindi man matupungan pero hindi maging magdako ang diferensya. No? Pamapon sa mo itong pagklaro ni Atty. Diaz. Sinuhay na ibis niya may ara gyapon na benepisyo. Ako na man last year. Okay. Kasi ito pong topong lang Pongpos nga mabatong nga kayuhan nila this coming December. Okay lang na, mas may ara. Ang lain ako, wala na gid. Manggani. Hindi man guro madula kahit sa listahan ng probinsya sa Central is number 6 provinces bilog Pilipinas mo. Labong mo pons hindi man madula mga kayuhan. Item na niya. Nga na ning madula. Bumupons pero ang kayuhan ara gyapon yung bumpos matupa para sa mga empleyado. So muna mga update naton nga report ikan sa Kapitulo Provincial. Ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa Kabumbo Dennis. Rubica, oras sa Bumbo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 52 minutos. Nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, diretso ang tanong report ni Bombo Cherry. Santillan sa patrol. No, so sa deployment naman kita sa mga dugang person naton kay according kay sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada medyo madamo kagindublihan pagid sa subong ang ang aton nga mga numero sa kapulisan nga magamintinar sa kalinong kakatawhayan sa parabuton nga highlight sa Domingo. Ti dugang pa isa sa marason kon nga ang daw masobra na sa kapit sa 1,200 ka augmentation force ang kapulisan dere ang gin-deploy kay ti do piho naman nga mabot ang aton sini nga presidente diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. So augmentation na ng 1,200 pero sa kabugusan hindi talan mahambal ko pila pero dra kuro sa 3,000 ti sa 3,000 malutsan pa yan ang aton nga mga kapulisan. Check naton, si Bombo Cherry sa Pekalinya sa patrol. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo po sa masubra libo na ka mga kapulisan ang gideploy sa syudad sang Bacolod para sa Mascara Festival. So, madamo gid ka mga kapulisan ang gi-augment sa Bacolod City Police Office para sa mga Mascara venues nato diri sa syudad sang Bacolod. So, bali, taga-pusod may pulis, taga-pulis may pusod, gidya, baba po. So, kung din kita makakagto nga mga, yes, baba po. Ang masobra 1,200 na augmentation lang na, ito labot pa pulis tadi sa Bacolod, magsiling taguro 2,500, sobra pa da. Yes, bumbo po. Kay ang mga kapulisan daan natin diri sa Bacolod City Police Office, may ara pagid sa iya ka Negros Occidental Police Province Office. So, ara pagid ang PRO6 pagid bumbo po. Masyado gid kadamo sa mga pulis nga gi-augment diri sa syudad sa Bacolod para lamang sa festival sa syudad ng Bacolod akong Mascara Festival bumbo po. So, before diri mag-augment sa mga kapulisan, so ginaagi danay sa regional office. So, kay Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, Bombopons.
So subong wala pa gid sila naghatag kung pila gid tanan ka mga kapulisan ang gin-deploy kay taga adlaw-adlaw ga dugang man ko na bombopons ang mga kapulisan diri, especially kung iwa mga taga venues nakadepende man sa kadakuon nga programa kon selebrasyon ng dira nga Mascara Festival site. So adlaw-adlaw kinahanglan gid sa mga kapulisan sa taga-event. Tapos, miski natapos na ang maskara sa panaad, yara to sa gihapon ang iban nga mga kapulisan, especially may activity to daan sa Sabado man bubupon. So, nagpabilin man ako nagpanugyan maniniya si Police Lieutenant Injape nga sa mga kapulisan nga nagapadayon Japon sa security. Kaya nagpanumdo manini siya sa mga tigtambong sa Mascara Festival nga mag-upod gid sa ginaplastar nga polisiya kag mag-cooperate din sa kapulisan kag mga security measure nga ginabutang dira. Kag hindi gid ko na magdala mo sa mga bladed weapon, firearms, magbitbit sang botilya, so ibilin gid dapat taga-cash ko. Kag ang mga kabataan bantayan gid kag hindi gid maningagarilyo sa mga public places. So gina-encourage man niya nga hindi na lang magdala sa mga valuable item bobopod. So bombopon si Aribala pamatian naton si Police Lieutenant Maria Liberty Indiape. Sa subong madamo naman ang gindugang or ginaugment sang aton diri sa may Bacolod City Police Office. Nagalin sa nagkalain-lain man nga mga unit regional office kago diri man sa aton sa may Negros Occidental PPO. So masobra naman sila ini diri ang 100 ang nakaabot sa aton nga igadugang naton na iga-deploy sa mga mascara venues naton. So bali ang exact gid mga gindugang kaina ma'am pila ma'am? Hindi pa naton mahatag ang exact tungod nga sige pa man ang aton nga receive sang mga augmentation pero more or less masobra na ini sila 100 sa ginhatag sang aton nga regional office paagi sa may police regional office. So bali ang tanan mga 100 plus na mga gigikan ma'am sa PRO 6 ma'am. Yes, ang aton nga deployment ang ginahatag sa regional office na siya ang mahatag sa aton. So kung di na nila kuhaon nga police unit man, sila na ina ang magadepende. So may ara kita nga halin sa Nopo, may ara man sa ibang mga unit ang tanan nga procedure mag-aagi inaanay sa may regional office naton. Sa pilaya ma'am tanan mga police officer ma'am ang gin-deploy sa nagasari-sari nga Mascara Festival sites ma'am. Sa subong sa nagapadayon nga celebration nato sang Mascara Festival sa padayon nato nga pag-secure sang area sa mga venues and festival sites. May ara na kita sang sobra 1,000 na nga mga police personnel ang naka-augment diri sa aton sa may BCPO wala pa inalabot ang iban man nga mga uniformed serviceman or other agencies nga gintap man nga mag-secure sang aton nga Mascara Festival 2022. So ma'am kayo may bag-o diri nga festival site ang sa Lacson Street ma'am. Pila na diya ma'am ka mga police officer ang gi-deploy? Ang Lacson dugay na ina siya naton nga venue. So sa gihapon ang aton nga pag-distribute sang aton nga augmentation or aton deployment sang personnel nagadepende ina sa aton nga kung ano ang event dira kag kung ano kadako. So hindi man naton mahatag nga exact gid nga kung sa pila sa kada kada area because nga adlaw-adlaw kag kada oras nagalain-lain man ang aton nga deployment kag ang aton nga pag-duty sang aton nga mga police personnel. So kung lain man ang number sa Lacson, lain man sa number sa NGC, lain man sa plaza, nagadepende ina sa kinahanglan sa ginakandak nga mga event sa kada festival site. So ma'am, deploy man ka ma'am dito ma'am sa Panaad Park and Stadium kay may TV show sa Saturday ma'am. Ang aton nga Panaad Mascara sa Panaad so natapos na dira pero ang aton nga mga future nga mga engagements pa dira sa may Panaad site ara man dira gihapon ang aton mga kapulisan kag under man ina gihapon sa aton nga pag-secure gid pag-lead sa Bacolod City Police Office. So maara gid kita dira nga deployment. Yeah.
no sa aton nga mga pumuluyo no nga mag-celebrate na sang aton nga highlights sang Mascara Festival ang inyo kapulisan sang Bacolod City Police Office no nagapadayon kita nga naga-secure sang aton nga Mascara Festival. Ang ginapahanumdum lang naton ang mga festival goers no sang tanan nga mga kinahanglan kag hindi dapat himuon or kag ang dapat himuon sa mga festival sites naton magupod kita sa mga ginaplastar naton nga mga polisiya dira kag syempre gusto naton nga mag-enjoy ang mga pumuluyo sa ila nga pag-celebrate sang Mascara Festival gani nga opdan naton kag mag-cooperate kita sa tanan nga ginapatigayon naton nga mga security measures para maninatanan sa aton nga maging successful kag colorful ang pag-celebrate natin sa Mascara Festival. Okay. Ang Bombo, Che? Tapos, no, kabay pa nga mangin mahilway, matawhay, kag masadya lang ang pag-celebrar sa Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Good luck sa aton sa rin nga mga kapulisan, no? Dodiri gina na yung totok nila kay mabot ang presidente, medyo nagdamo-damo gid ang augmentation, subong. Yes, bumapons no gina-secure gila ang seguridad sang palibot kay may VIP nga pagabuton kag ang presidente diri sa pungsod sang Pilipinas. Okay. Bumapons sa report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio. Bombo. Sige, salamat sa report sa Patrol Bombo Cherry Grace Santillan. Ang gidugang documentation subong adlaw iya makabanan sa bahin sang mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa tak ng alas 9 sa gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin sa 66 días na lang, Pasko na. Nanansan po na to, no? Standby na sa Santos nga Rosario. Ayaw agad si Bombo Ponce Espino, nagkapasalamat sa upapuro pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kung ang hampang basketball